Malalaki nde yaibisa. Mwadjalaki haoneha. Eza ako ibisa nyumba. Voilà. Ngamwangaliyao. Uwo Madjalaki, partage, partage. Partage, bo mwanama, partage. Ba ngamwangaliyao. Uwo ba, tsina usiku tini ndjia iho mwaniho. Emana ngamdjo huba. Partage. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Komori, maislamu, dunia pia. Oh, déjà ngasi omdjini Mtsamdu washili. Ah, tselewa, tselewa. Risari gabili mbwana, la sine tsikudi, ngamonao e magari yanu, yanu magari ya kamema, tsanu, yasatilwa mro, e nyumba iyo, inu nyimbo tina rahana zila na kamonesani, ngamonao ze habari, sha emba ama nyumba, hifadhwi ya daula, idja, irizia, rika, pvanu pvapvo, tsikudi we mihula, pvaturi mihunu, rika upvesheana, sha escadron, idja, iritsambaza, riroha, sha, wasa wende zao, tsikudi, donc, escadron waripara, ridja sio Mtsamdu, sawa nwa, ngasi pva, escadron, yo pvala pvwani, hifadhwi ya daula. Donc, warini riwambi okana ngaritsaho rionese, wonyizo nyumba zinu, parce que wonyizo, watsi Komori, mamba nganyina ruhusa. Izo ndeze habari wa Komori, ngamonao. Hama neheli ramwambiani, si ngaridjuwao watomro, ngaridjuwao wararu, watomro, mimi, si wahitsono mdzima, sha ngapvo ya wahiya ono wasaya. Donc, seheli raka u, reka udjitapila zéro escadron ni sonisa, o marambani ho reka ufushi hata riwasili ho, riwasili ho Mbwani. Les familles. Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wako watukufu wa Ngazidja wa Komori. Ngamonao eza hundra hunu Mtsamdu washili. Oh, inu nyumba ikao, wa itsinkudi, ngiyo ho dingoni mwa mdji. Oh, rinu angalia ngasi ho mdjini rihundru, oh, mdjosili he yao, ridja rihundru nyumba itilwa mro, itilwa mro ni we tsinkudi. Oh, risa, yakautrendeya ye mission ngarimdjuwao, Madjalati, na Stilo, na Tsoparwa Medilanda, ngariwadjuwao, wandru wa taomro hunu, wao, Madjalati, uwo, ye ubali ya gari, ngarimdjuwao, azeze, donc, zinu ndeza rihundra, hunu mdjini, Mtsamdu. Ndeza siku wa leo. Donc, yapvo, yamba ukana, apvo baya, kadjalala, ngamonao, ajali yo, hunu huka amali. Ikao wenyiyo kapvatsi mdzima ulo Komori, pia wa Farantsa, ajali inu, ihundru, hunu mdjini. Ngamonao, inu nde salon, ngamonao, inu pia ngamonao, ezadjiri, hunu mdjini, ze amali, za Sylvie, na Abasi, zisa ziranganyiwa pia, ngamonao, ajali inu pia. Donc, sisi, katsina zo hamba. Sha kauritsambaza nde escadron. Escadron ndo wakauridunga, yapvo ritsambalie. Donc, wakati rulo nunu, sisi ngasi en position, sina we tsikudi, ni mukode ka ukena parohisa. Uwo ndo ukweli, eza umba kazidjo urendeha, ngaridjo ufa urenda fungwa, sha eza rendeha zinu, zinu tsino kwadjo pardonnewa. Non, non. Kazina pardonnewa hata ze ndrongoo zaridjiriya hunu Mtsamdu. Donc, inu nyumba. Provocation inu, c'est la Somalie. Alafu, ola mbuza, ola. Donc, e mwananya, pvanu problème yinu, wakautaya omro hunu, zanisa, oyi, nde mwananya, Said Assoumani, ikao handa halola mwenye nyumba yinu, kwadjaka radhi, wafanya izo. We Madjalati, nde yatrendeya, Madjalati mwananya wa Said Assoumani, nde yatrendeya, ndini. Shababi wa homdji. Mtsamdu, hama nde namna ikao ngamwonao baanda djana shababi wa mdji wa Ntsunkudi, leo inu shababi wa mdji wa Mtsamdu. Wengi yapvo Mwanao, BBC yo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Komori, Waislamu, dunia pia. Tiwa mlodjana. Bon, déjà ngasi omdjini Mtsamdu ya washili. Apvo, adjore dji. Telewa, telewa. Adjore dji harumwa ze image. Saveur des îles, ikao pvahanu pvanu, pvahazi, ikao sontsi pia ngaripvadjuwao. E nyumba inu idjiliwa ye makati yanu, hahudja yeremwa magaya ndrongoo ndrongoo, ngamwonao ze vitre. Walo mdjini ndrongoo ndrongoo. Ama ngaridjohenda na usana hadisi mbapvi la sinema nyasi waladi, ikao yimna djani ikao, ya hwandza adjitsahi harumwa ye maesha. Ama izadjiri, beshwa ngaridjo hamba kadjazidjuwa, mana nge hazidjuwa hadjoka hatao. Mwananyasi waladi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Itasilenu pvadjiri ndrongoo ndrini, yau zadjiri zindrongoo ndrini? Itasilenu pvadjiri tabu zadjiri entre ya Ntsunkudi na Mtsamdu. Yo débat ilo rangu hale. Sha malheureusement, sirikali yo renge nayo. Na beshukuri te ushahidi uwo kaye sirikali, be madhwamana wahe affaire iyo. Parce que hata Ntsunkudi wakomelwa, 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 wende hata waonana na procureur, waonana ne mahakama, ne mahakama kwadja réagir. Wa imma ze ntsu zinu, heni siku wapvira mndru Mtsamdu ngutsolwa, heni siku wapvira mndru Mtsamdu ngutsolwa. Almuhimu mi tsidjo hapvo tasi, tsiro hambapvi, tsiamlo kapvadjiri mbaya iho washili, wa wanawa iho. Almuhimu mba mi tsi mudahoni, baki mudahoni. Sha malheureusement, na mohoni, ntsosha tsandiso ze vitre za henu bahangu. Zipasula hena nayo. Sha malheureusement, karidjashinda ra parisa, sha omwe, omraya bawa, omra kamili wadjuha wahimilia, muhimu isho wa parisa, washinda warenga henu. Voilà. Marahaba mendji. Sha baada huwandje handani, sha wapvehima, wapasua ze vitre. Malheureusement, tu as tout le monde. Voilà. Saa 4 na dakika 10 lera za hunu Ulaya Farantsani, djapvo ko ye saa 5 itria dakika 11 Ikoni pvo bishioni, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ye ntsi yahatru isa idubu dans le chaos. Ye ntsi yahatru yeka mndru nguono ezidjiriyo harumwa ye ntsi yahatru ye makati yanu. Ye Komori hisa iwaswili harumwa daraja ndziro, ndrongoo ikao hama ye madhwamana wahe yo ntsi, warumao ye ntsi, wasangwao e situation ngiyo hors contrôle. Hama e situation ngiyo hors contrôle, haukana zinu nda zila ikao karitsurantsi uzamba ye makati yanu. Haina ntsi itsona mahakama yapvo mwendza nvu yo udjo uruma. Haina usiku edja zinu ngazidjiriyo harumwa ye midji yahatru. Djana rizamba. Djana rizamba pvanu yaukana shababi mdzima waho mdji wa Itsinkudi yawashili usiku wa djana, harendwa tsi hindru usiku wa djana, haurambe waho mdji wa Mtsamdu, harendwa tsi hindru na wandru wa Itsinkudi, ika ulazimu ike baadhwi ya zila zidjiri, ika ulazimu ike gendarmerie ya twaifa, hau prévenir. Hau prévenir, hauka wazungu wamba ukana vaut mieux prévenir que guérir. Ika ulazimu ike gendarmerie ya twaifa uliho inu nkodo yandisa randzi hale, ike zadjiri djana, ye masihu ya djana, ika ulazimu ike gendarmerie ya twaifa, randzi le masihu ya djana, warenge possession harumwa ze frontières zahe midji inu, ili uhaladara ye amani, ili uziya edja zila zitsidja zidjiri. Lakin, bese hama wakauziona mzaha, tsa zila zidjiri osiku wa leo inu, omdji wa Mtsamdu no mdji wa Itsinkudi wandjilana mono eze amali zaho owenyi ikao ndo walio pvondze, nana magari, nana wanadamu waulwawa, ndrongoo ikao mwishi ya ndro yaukana zihabiliwa, yaukana nkodo raha kadjalala, ngaridjuzisao, haukana owakati ngo waukana ridjuzise. Ezadjiri harumwa yentsi yahatru hindrini. Ye rôle yahe daula harumwa ye amani yahe yontsi hindrini. Ezasababisha ezidjiriyo ye mashaka yanu ya haina usiku. Eba pvanu ye sirikali ye nkodo isa iwatsoha, ye amani yahe yontsi isa iwatsoha. Eba pvanu usiku wa leo inu ngaridjo hamba hindrini, haukana eka mndru hadjwandza yaone ngamdjo risamihi le kalima, sha nge lazimu rikubali yaukana entsi yahatru isa idubu dans le chaos, entsi yahatru ngiyo harumwa chaos, ngedjendao. Yentsi yahatru ketsina madhwamana walona uwezo washindao wa contrôler. Mna ntsi ikao raha karidjatimu wandru zihwi madjana mayili, iyo arrondissement. Yo arrondissement ya Ulaya, ya Paris rienshi yo, yo arrondissement yahe midji mihuu ya ulemengu, karidjatimu zihwi 200, hama ye situation isa ishiliya ye madhwamana waendesao. Epvanu wandru waremeleyao, ya ukana ngwaona daula, waendesao daula, ngwaona dhwamana za daula hindri. Epvanu hwendesa daula hindri. Hwendesa dhwamana za daula hindri ni eka o usalama wahe maraya kautsi. Yeka haina mndru ngutsodjo udjihukumiliya. Eka kwatsushindo fikiriliya ye maudu, kwatsushindo ziya o mndro rao djandjiya. Sha hari ngwandzo ike, ngwandzo undjiye randzi, nge wambe ngwarengao suala hama ndalini. Eza djiri juzi. Zintsu zinu, haina usiku, masuala hama ndayanu, katsurantsi undjiya harimwa ye ntsi yahatru ye makati yanu. Alal hakika, owalio pvondze, ngwahundrwao ni hasara ha ukana, eka ridjwandza riwone le daho ikao ndalaendesiwa daka daka o usiku wa leo inu, nana emalaho ikao ndo yamenyewa, mndru nguhisi ya ukana apari ya acharnement ne jalousie iliyo, sha hakika, hakika mndru nguhisi ya ukana haina baya lidjiriyo mdjini, hama walipangao ngwavizeo kabla ya uhenda harimwa le baya, sha hama ngwakantsi watwaliya masuala hama ndayanu. E daula ngiyo ndahu, ye madhwamana wahe daula ngiyo ndahu. E masuala hama ndayanu, ngadjo udunga hwendelea namna inu hata ndini. Ngasina daula, e mfa leo tsi nde mfa maudu. Mdru Nabi Swalihi hadjikubaliya paro Baba Tchenko, ngaridjo humtsaha ili yarinike windji wa maelezo ha ukana o ukweli, e madji yasa yahundre nkomiyo harimwa entsi yahatru. Eka ngapvo wandru wafanyao bêtise, eka ngapvo wandru waonao mswalata. Sha alal hakika, yidja wakati ra mndru wa siasa, ra wa opposition, ra wa sirikali, ye mabeya yontsi nge bidiyo rifikiri ye maudu ha ukana, leo zidja matériel, ila dégâts matériel, sha baishe ngapvo na dégâts humains ha ukana riwono wananyasi, randzi djana hata na leo, ye miro ya damu itsongo tiha, harimwa ye ziungo zaho wana wahe Ngazidja. Riwono juzi mndru hapvuwa koko wahe omhono. Riwono juzi mndru waninga pvo mndru yadzihwa. Riwono haina usiku, ebe pvanu ye daula wabaye matso harimwa le suala linu. Ebe pvanu ye rôle, ye hazi ya waziri wahe mahakama hindrini, e ma procureur walo pva, e raisi wa daula, o wandru wanu ngwahentsi harimwa idara mahakama Bazabari, o walo ne sécurité yahe yontsi, e wandru wanu ngwayao Bazabari, ye waziri wahe e amani ya ndani. E namna kodjinasibisha ne amani ya ndani. Ebe pvanu amani ya ndani, ndo ukale wo Capitaine Rachad nde arengwa bahari hamba ukana, ngutuhumulwa nguhadisi ndayi na mamilitaire, yapvo ngutuhumulwa na déstabilisation. E déstabilisation iko uvumbulwa harimwa ntsi ndayi. Tsi ndayi inu. Tsi nde déstabilisation yahe amani, yahe maraya, baanda ya msadjadja ndo andjia. Ivogo, e maraya kwatsi harimwa amani, ye midji kwatsupvirana, e malaho katsupvirana, e izo tsi nde za lazimu. Izo tsi nde za lazimu e daula mwende mbio. Sha ngamtsongo ukaza loupe, ya ukana, pvala Badru wahadisi ndayi na mndru fulani, apvo Badru narengwa, ba ngwandzo wafanye déstabilisation. E wanu wamenyao, e wanu wauwao, e wanu mwadjuwao, mwazingarao, mwendao mwafunguwa ye ntswabili. Ele suala kalidjadja ngedi ngosi, la ukana, ngelazimuo, ngelazimuo ngedi ngohi, ye daula, ngedi ngohi ba Wakomori wadja toba, ketsu lazimu ngedi ngosi, mwadjusiza Wakomori. Kwatsi lazimu mwaisheleye maraya wa Komori. Kedjadja wakati ya ukana ngedi ngohi ye Mkomori yarehushi yake harimwa amani. Narudunge ye makalima yahe waziri wahe mahakama, hata mpaka ndapvasa inu Colonel Azali Assoumani, yalo djuma humnika ye confiance yahe, na hunu ye Komori debout dans le chaos, tsi mahakama, tsi sécurité. Mohamed Hussein Djamalullail, haka hasubuti hatekeleza he namna inu. Nini ndjibu le suala ilo. Ngamdjo nambiwa ye raisi wa daula Mkomori yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komori ze ndjema ikao Al-Imamu Ghazali hazifanya. Ni Wangazidja. Nini ndjibu le suala ilo. Ngamdjo nambiwa ye raisi wa daula Mkomori yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komori ze ndjema ikao Al-Imamu Ghazali hazifanya. Ni Wangazidja, na mtafadhali. Mi umdjuwa ni ndo ka wendji mndru ngutsotulia djo ke mvula na yungura bonda bo sheki ngadja mtsotulia tsi djoma. Eshu lahani. Sham. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, e pvanu ndjema za daula, e ndjema za raisi hindrini, ika kapvatsi amani harumwa ntsi. E pvanu e waziri wahe mahakama, ye waziri wahe amani ya ndani, ye waziri wahe difai, ezi hazi zaho hindri? Pvanu raisi Colonel Azali Assoumani ngukubali, ngu aidi eze ndrabo wambilwao, ngu aidi pvanu e mabaya yalo harumwa entsi ngaho arrangeo, ili udjo honesa ya ukana yentsi ngo harumwa instabilité, yapvo ngarendeleao. Ndadabi Swalihi yashikubali paro pvatsi nko ngaridjo humtsaha, ili yarenge omrongoo yadjamuwe harumwa ledzaha larema yentsi yahatru ye makati yanu. Ndadabi Swalihi yashikubali paro pvatsi nko. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Habari za masihu? Salama, salama. Ndadabi Swalihi, ngaritsaha rumiye le kalima dziro linu, ha ukana yentsi yahatru ngiyo harumwa udziro. Ye Komori itombe dans le chaos. Lo nde le kalima rilo nalo, hulawana ne zidjiriyo harumwa entsi yahatru, ezangu ha djana, juzi, djana, hudja leo harumwa ele bavu lahe Washili. Eba pvanu entsi yahatru rwasuli dahu, ye rôle yahe daula hindrini, ende namna inu hatani. Ndadabi Swalihi. Marahaba mendji, mwana wa Badrudini, sha osiku wa leo unu pvanu pvona za mndru kadjihuva. Okeza hundre Komori leo, mausumbele siwa la Ngazidja ze ndrongoo kazitsi nyangu. Apvo ngezo za mwanadamu udjwa ufikiri, mwanadamu udjwa ulolea, mwanadamu yashinde yadjifanyise hazi harumwa ye akili yahahe, ya ukaya eri la ndahupvi, ngarendo ndahupvi. Ye djana rikadje, e leo ngatsidje, e maudu ngaridjo kadje. Oka pvanu, mwana Badrudini, eka mndru yendo atsaha yandjiye harumwa ze mishikili ziliyo harumwa ye midji yahatru, mwana wa Badrudini, mndru katsudjwa uzamba itsidjo tafsiriwa namna nyirwadjine. Ha ukaya harumwa ze mbwana ziliyo harumwa ye midji, eka ye haki yendo hamba, ngapvadjo uka udziro baina ya owandru welewao, omwiso mndru yadjelewa nayi, ha ukaya mndru nguono ukaya mbwana za mndru na mndru ne zidjiriyo yo tafauti. Ha ukaya eka ngamano nawe Badrudini, yo tafauti ne nyumba ikao yo yaho ulemengu, ha ukaya karitsudjuwa djo kahilala leo, karitsudjuwa djo kahilala maudu. Yo tafauti mwa ndrongoo za saya tsena ikao kazitsunihusu baina yahe mashindano yahangu mi nawe. Apvo ngeze tartibu rizionao. Hama nde heli wazamba uka yentsi isa ireme pvanu pvadziro, ikao wanu kwadjo subuti wambe uka yentsi ngiyo en guerre. Hasibabu ukaya ngapvo mavu dhwamana, o wanadamu waliyo, wakao ngwadjinikao uka ngwao madhwamana yontsi, yo tsi ndo pvanu waliyo, ngwao namna ya ukaya, hayini pvahanu ikao, mi tsira tsuzamba, kapvatsupviriliwa pvahundre hale na mapesa. Opvanu yapvo kapvatsupviriliwa hata, wanadamu na wadjiuwe, wanadamu na rotsana, sha ika opvanu yapvo kapvatsi faida ikao ngapvadjo kaulawa mapesa, yesi, o madhwamana walo ne ntsi yahatru leo bo madhwamana, kwatsupviriliwa opvanu yapvo, kwatsupviriliwa amani yahiyo, sha sécurité yahiyo ntsi, irendeha yontsi piya, irendeha garde présidentielle. Kapvatsi mndru upviriliyo mba hindru, ko gendarmerie, ko polisi, ko militaire, ipvirilao raiya, au amaliza maraiya, sha ibakisha hotsopvirilia mndru mdzima, nde Azali Assoumani, ikao harenge ntsi yahatru, katsi harumwa haki ya utsopviriliwa, sha harenge e militaire ya Komori, e gendarmerie, e police, hairenge otage, opvande wahahe waye, ngembiriliyao, ngevirilao nafsi ndzima, ira ntsi ya Komori isa yangamia, mwana wa Badrudini, ha uka ze ndrongoo zadjiri e Bambao juzi, Vuvuni, zadjiri Itsikudi leo, e wangaliye midji iyo, eka e Washili wendo djo hawala pve Itsikudi. Hasibabu, ngange lazimu Itsikudi warenge wa hatuwa mana hindri, donc Itsikudi yo capitale. Quel que soit eni zadjiri na wananyasi wa Mtsamudu, au eni zadjiri harumwa o mdji wa Mtsamudu, sha ngapvo stahamilifu, baina ya mndru na mndru, baina ya mdji na mdji, haina mndru yadjiwone e titre yahahe, ya ukaya eka ze ndrongoo zinu tsizifanya, kazitsoka sawa na mndru adjine djo zifanya. Apvo ngazo ndrongoo zinu kazitsuwo, mwanadamu katsulolo pvanu yapvo. Sha hena ndrongoo mwanadamu yandzo yafanye, ene ndrongoo ngufanywa pvatsina ukaya, nguhususu akili yahahe, ngurumio akili yahahe mwana wa Badrudin, sha ngufanyo hata yentsi yende kayo, apvo kapvena nodjiri, hukuma idjiri Tsikuni, au idjiri Mtsamudu, apvo ngwendo waraidiye, na wandru warende itrendwa pvao, djana wahukumulwa, waraidiye, ani, yentsi isa idanganyiha, wakati ketsina sirikali, yentsi ngedjendawo, mwana wa Badrudin, kaitsina hata sharia, ketsina sirikali, apvo nge wadjibu yentsi ireme pvahanu hama nda pvanu, mwana wa Badrudin, apvo nge mndru hesa zo hamba. Mndru hesa zo hamba ukaya, ezitrendwa zidjiriyo, mndru katsudjuwa yambedje, haukaya hale, ukahishiyo kaya pvadjiri ndrongoo fulani, ngapvo mndru fulani yaremwa mbeye, ngapvo mndru fulani yaremwa egongo, ngapvo mndru fulani yaparswa. Ni Akring. Ntsabuho shononde, shirende ha ntsabuho, usoni mwe zungo za wanadamu, mwana wa Badrudin. Apvo ngele suala, ngalilo le tsuha mndru, ili mndru yatsidjondjia, harumwa upande wa ukaya, pvala mndru nguyengo mndru fulani, au mndru nguyengo mdji, hadjondjia harumwa dhana ikao, iyo tsi ndiyo iliyo, sha ngasi harumwa amani ya iyo ntsi, yentsi yenshi ha usalama, mwana wa Badrudin. Mdada Biswalihi, mdada Biswalihi, kabla ya uka mdji nguyengo katsuyenga, rizamba ngarizambayo kana sontsi pia, zinga zidjiriyo harumwa emidji, kapvatsi mdji wa epva, harumwa le badziro linu. Sha hama, mndru ngono hama idaula, ye nkodo iwatsoha, hama washililiya ze dhwamana zahao. Ye pvanu, ye dhwamana yahe daula, harumwa mkayo ndrone amani, yahe maraya hindri. Ye dhwamana, imana pvolo wizara yahe ze habari za ndani ne amani yahe maraya hindrini, ye dhwamana yahe wizara yahe mahakama hindrini, eka idja zinu, eba pvanu yantsi nde marunda, haina usiku sikara ntsu zamba, yantsi nde marunda yahe ze hazi mbi, yantsi nde ila waziri Msaidiya zamba juzi ya ukana, wakubali ya ukana sirikali ngefanyao hazi nayi. Eba pvanu, ye sirikali ketsufanya hazi nayi, yantsi nde marunda yahe hazi mbi ifanyiwao. Mdada Biswalihi. Mwana Badrudini, le suala linu narido uzisa, o wananyasi, ikao, ngwanikao o wandru watrende ntsi yahatru leo, ngwawanikao hazi ndjema wefanyao. Hauka mferi ya Itsikuni, na Mtsamudu inu ngiyo na mwaha, randzi yandisa. Riwono mali zindji zangamiziwa, riwono wanadamu wendji wakoza, riwono, ani, twabiya ndziro zindji zafanyishiha. Ndrongoo ikao lazimu ike, eka ngapvo sirikali, eka ngapvo madhwamana wa ntsi, eka ngapvo madhwamana wa bavu, ike waka wadjuha, randzi ye période iyo, waka wadjuha, wawono enamna ze ndrongoo zinu, wadjo ushinda wazalaze. Sha zila, kazidjadjushiliwa, ni tsi madhwamana ya midji, ni tsi madhwamana wahe washili, ni tsi madhwamana wa sirikali, ni tsi makaimu wahe midji, kapvatsi wazidjushiliya, sha zila ziwaswili, ani, ndrongoo ikao mndru katsusubutu zamba, hauka ndrongoo zionesao haya, haukaya ze valeur zahatru le ndo rezifanya Ngazidja, ili mndru yehentsi valeur harumwa mdji wahanu, harumwa entsi yahanu, harumwa ebavu yahahe, ngazi unkuduo wasaya, ziwatriya matso mankulu, wende wangamiza ze valeur izo. Apvo ngapvo mimi mwana wa Badrudini, o wananyasi wambao ukaya pvanu tsi mndru nguyengo mndru. Sha karitsuyenga zitrendwa zizi zidjiriyo, karitsuyenga ntsi ikao, e mahakama kayatsi. Karitsuyenga wana, ani karitsuono uka ngariremao, twabiya ndziro ikao ngazifanyishiwa harumwa entsi, kapvatsi sirikali, kapvatsi raisi, kapvatsi waziri, kapvatsi mahakama, kapvatsi militeri, kapvatsi polisi, she polisi uliyo, bedjo henda, yende yeshe ukaya, ngapvo wandru wandzo wafurahi ha ndjema zawadjiliya, wende warenge wandru wao wadje wawabiye, wawapve mapesa. Sha ndrongoo hama nda zizo pvirilie maraya, ne ze amali zahao zisangamiziwa, hama nda heli zila zakangamiziwa, e sirikali yo kayitsi mwana Badrudini, yo nde mana rishemezao wa Komori, rishemezao makhsusu ne le siwa la Ngazidja, hauka le siwa la Ngazidja lishanje, lishanje zinu zontsi piya mana le siwa la Ngazidja zinu zashanje, ndo uka ye mila, ne madhwamana wa midji, wakane midji, wakauyendesa ha mila, ha ustaarabu, wakauyendesa ikao wanadamu wakauria, haze akili zahao wakaurumilio wanadamu, wanadamu wawarari wakafubisi, ne yezidi yo, wawararia kwawatsi ne ze djirma, kwawatsi ne madji yahe midji yahao, ne mabavu yahao, hasibabu ndrongoo za mafisi, itsongeza e sirikali, walala pvanu wasiuha, isho watsahao, mali wake poshoni, apvo nga mimi mwana wa Badrudini, wo suku wa leo unu, Ze ndrongoo zinu zintsoha, hasibabu ka eroho yahangu ngiyo nkara, hasibabu ka ngamtsowona ze amali zamenyewa, iko zo za mndru bani hangu, au mndru mwanashe wangu, au mndru mhu wangu yadarumise hama hana maha harumwa entsi inu, yende afanya ndrongoo hama nda, valeur hama nda ila, yasubuti mndru hama ndaye, mndru bani hahe, mndru mwanashe wahe, yaka udjuwe zo yakafanya, yasubuti wende wafanya ndrongoo hama nda zila. Mwana Badrudin, o wandru wala watsodjo hondana na hukuma, watsodjo fungwa, watsodjo hondana na hukuma za lazima, watsodjo lipva ze mali zila, sha pvala bahi, zipviri pvala, zihisa mwana Badrudin, apvo nge unsamihi bapvo siku ya leo unu, linu suala la huzisa, o wandru wambao ka oui, Azali ngwendeso ndro, oui, Azali kapvatsi raisi hama ndaye, oui, Azali ngwadziwa no wa Komori, oui, Azali ngufanyo djau za heri Komori, apvo nge wandru wao, wao ndo woze swale suala linu, lokaya entsi yahatru ilanda, Yo nde mana ruzisao, mralabi Swalihi. Sisi rilo radhi ya entsi yahatru yendesiwa, mwana wa Badrudini. Inde mana ruzisao, mralabi Swalihi, ya ukana, ye ulo hasara harumwa ye mabaya yadjiriwo midjini, tsi ndo sirikali, ndo kinyume, ye sirikali, wo ngwahundrao faida, ha ukana, ye majuji ngwahundrao le pato, ye mawaziri ngwahundrao le pato, ye majeshi ngwahundrao le pato, no wafunguwe. Sha hama walao hasara hakuu harumwa ze mbwana zidjiriwo midjini ne mabaya, ndasi rilo pvondze, wao hao ze nyumba hama namna wazamba. Eba pvanu, kedjaka ulazimu, ngedjoka haki ya ukana o wandru wafungwa baina ya midjini yo mili. Wende maudu hentsi wafanya mezi mili miraru mine wafungwa, watolwa, ba wafanyisha suluhu ya mdji. Na hunu, ye mwenye nyumba ila hali hasara, ani, eba pvanu nyumba, ye mwenye nyumba ila, ye mwenye magari, ye mwenye laho midjini, eba kedjaka ulazimu ikeze sanction djoko uka pvanu. Ahandza ndo hama nda zinu zitsidje, haina udjo nda menye daho la wandru, hau hamenye mali za wandru, kedjaka ulazimu yasezisewa, lo handru zahe, no edja zinu zike msomo, mralabi Swalihi. Ye ngusezisewa ni ndopvi mwana ma Badrudini. Hauka pvanu ndo pvane hatwalidi. E umsezise ndo. Hauka yaka ulazimu ya msezi. Hentsi wa waziri wa hongre nayi. Apvo apvaha ngutserereyo, hauka o wandru 50 walo mola djoli wa Mtsamudu. O wandru 70, au wandru 100, walo mola djoli we Tsikudi. O wandru wawo, apvo ukomo yapvo, ukomo, ndekena mndru hatowa 1 million ya shikomori, hatowa 1000 euros, halawa prison. E famiyi yahahe wadja towa 1000 euros, wamtowa prison, yamba uka itsi nde yakaya pvo, itsi nde yasisa, itsi nde yaeza. E konte mapesa yawo, e waziri wa hongre nayi, yadjoka udja ya yapvo o rwalo mo prison yawo, ya yarenge, ha? Yendese hata ikao wenyi ze amali zila, mwana Badrudini, watsi ngodjoka ulawa ze nafusi za mo zahao, hasibabu kaya, ani, ze roho zahao zidjoka uona ukaya e mali yahao yangamia he namna ila, mndru yaswani hamu hata yeye pvo tsi mwana Badrudini. Apvo nge, inde hatwari liyo ka, wanadamu wao, ngwafanya wezi trendwa zinu, uka ngwaono ukaya, e yafanya handani, yarwahitswa, kadja hukumlwa. Hatrilwa pasa ne pvala toniswa hata mauri. E yafanya kada pvili, kadja hukumlwa, nde namna iyo. E yafanya kada raru, hata wondzifanya le pasha ilo ngilo yapvo, ha? Idjari pvala lawama ya sirikali nyindru djine djo hudja. Apvo nge yapvo, kapvatsi dzihiro mwana wa Badrudini, itso ndo ukaya, e mhuu ngudjole mtiti, ha ukaya, kapvatsi imani ya uka e midji ikao ngiyo na wandru wendji, neze kapitali zahatru, ne midji mihuu yahatru, kwatsi, ani kwatsi uona uka emana walo mdji mhuu, ndapvo pvalo mtiti, nge lazimu ristehilana, riwone uka eka leo mdji fulani watru hawende harumwa mdji fulani, apvo watsi ngwenda wawangamize, oliho ya ukaya wadjinike sheo shahao, ne imani ya kibinadamu, ze ndrongoo zo kazitsuparihana, oliho kapvatsi sirikali, sha ina mndru yaparisaye mtiti, ngutso mrenda daka ndaka, apvo nga mimi mwana wa Badrudini, mi ntsina zo hamba uka pvanu wandru kana sirikali, wandru washemeza uka e sirikali ngamfanyao. Sirikali ndo wangala, o wandru warenge ntsi yatru ha nvu, wowo ngwadji aminio ka. Mralabi Swalihi. Mralabi Swalihi. Wowo ngwafanya zo wao maslaha. Mralabi Swalihi, ngaritsogo hamba sirikali, sha pvanu, tsi sirikali, tsi mila, tsi midji, kapvatsi, ani kapvatsi rulonisho. Rishiya djana, o wabambao, wahantsi mau ya mahakume, husoni mwa Vuvuni, ho umani, baina Vuvuni na Ndruwani. Djana karidjatimizi lera 24. Raha karitimizi lera 24, lera hama nda zinu nde reka hamba za Vuvuni, sasi ngarambao za Mtsamdu na Ntsikudi. Ani, epvanu, le suala linu. Kapvatsi sirikali, enga kwa hindri, ebanda kapvatsi sirikali, kapvatsi mila, ende namna nantani. Wakomori, ngatsujuka udofa namna inu, hambapvi, hambapvi namna nantani. Ye ntsi ridubu harumwa hindri. Zanu kuzo zitsiyo. Tsi sirikali, tsi mila, ani, yapvo ngaswanu hindri. Yo nde mana nihwambia uka mwana Badrudini rizamba djana, uka emakaimu, waka harumwa ze ntsi, ikao eka mndru hamuono, ani eroho, yo uraruha, no tsuka pvala mndru haono, mndru djoka djana mndru hitswa, sha nde daraja yakana wandru wao. Ani nde imani, ne daraja yakana wandru wao kaya eka mndru hamuono hadja mdjini, au mndru hamuono, lazima mndru yanyamize, mndru yende malulu, ili hautukuza mndru wala, hauka mndru wala kamdjitukuza. Leo wangaliya ye mfaume, ye mfaume hitswa, wahe bavu ya Washili, ngwadjo nsamihi, au ngwadjo nsamihi. Abdul Aziz, mze wahatru mze Abdul Aziz. Eka djalapva juzi, hasibabu kaya, harantsi ye sheo shahahe, harantsi ye mila yahahe, harantsi wo utukufu Mnyezi Mngu yamnika, he famiyi yapvuha, he namna yaka utukuza Washili. Hadungu ndrongo ya mswalata, ya kisirikali, ya wa utsaha mneme mikati yo ya yandjini, leo yende djoka ulazimu yahime, yashemeze, yatsihezi kudi, au yende Mtsamdu, he ledji Mnyezi Mngu yamnika, he fursa Mnyezi Mngu yamnika, sha izo piya, hapvo hazo, haila imani pvo ikao, ngazendo ze roha, halafu emakaimu wa izo ntsi, wahisa kwa wasi, na noni waliyo, wesa wadjirende wandru watso hindru, hauka wadjitowa harumwa zila swarafa zahe mila, wadjitowa harumwa ulongu huyu Mnyezi Mngu yakaya wanika, wadjiri mbaha, au tsongeza ze ntsi kazitsina ndruwo zirongoleya, apvo nge apvo mimi mwana wa Badrudini ngwadjo unsamihi, o wa Washili, ba apvo ntsurongoa nayi, apvo ntsuda mze wahatru, sha izo ngamoneso, enamna, e Washili, ye ya Mahame, ye Dimani, ye Mbadjini liyo, uka, e o madhwamana waka ulazimu kodo hama lazinu wazilaze, sha wadjihundru kaya, wadjitsa zitsoni, au wadjitsa harumwa pade, wola nge hula, wola nge hula, itsongeza ngapvo wadjibiwao, he mabayanu, ba ula mdji fulani kao, nguwona ndru fulani, apvo ngami tsidjibiwa bada ntsomi nao, pvo wahundra lilo balila, yo nde heli ye ntsi yahatru iliyo, mwana ma Badrudini, ikao, ndrungu sikitiho, risikitiha, risikitiha mwana ma Badrudini, pvo rakaho ne valeur ila, ya wananyasi walo pvanu, risimbuho sinao, rihosoze nungu sinao, raona twabiya hama nda ila, ala kulli hali, mdji wasubuti wende wafanye twabiya hama nda ila, ala kulli hali, ala kulli hali, kapvatsi usikiniana, mwana ma Badrudini, ila roho mbi yenda mno, mwana ma Badrudini, yo nde mana randzo rambe, yo nde mana randzo rambe mdada Bi Swalihi, yeka kapvatsi mahakama sévère, djumwa wandru wafanya she itrendwa shila, randzo wauwa hata wamenya ze mali zila, ngwa aminiyo kana, owenyi ze mali zila ngwadjo djuwa wasamihi, baishe maudu, emidji yo ende yamba ngawasamihilianao kimidji, sho wenyi ze mali zila, wamenywa ze mali zila, wishiya wamba ukana, owamba ukana ndo watriya omndru hao wamenya ze mali zila ngwadjulwao. Eba apvo ngapvo amani, eka wandru wao kwadja sezise walipva eze mali zila, hao kwadja rumila hukuma ndzima, eka maudu emidji inu idje itsanganyiha, ye Ngazidja hau ye sirikali wamba ngaritsanganya emidji inu. Sha wandru wala kwadjalipvwa ze mali zahao. Yapvo amani hala dara, harumwa swala mandilo. Dada Bi Swalihi. Amani kadja hala dara. Amani kadja hala dara sha, wona wanadamu ikao, Mnyezi Mngu hawapva imani, hawapva imani ya ukaya, wo udjuwa ukaya, zinu tsi zitumu pvona kana mo, na zinu zitsumbiwa, zindjiliye, holiho ye mwinyi, tsi nde yaka udjimenyea mali yahahe. Apvo nge apvo mimi, izo ndjo hamba, takukaya, mi mbaba wa wana, takukaya, idjo mkinishiwa ka, ewo wenyi ze mali zila, wo wandru mabani yangu, au wandru wanashe wangu, au wandru wahu wangu. Mnyezi Mngu wapve mo wa imani, watsindjiye crise hasibabu zo mali zila, waelewe ukaya zila wazitumu pvo walona mo, apvo nge mimi zo ndjo hamba, o Wangazidja wamba ka, kayiri ye mali yende, raha ne mwana, kayiri ye mali yende, raha nami, apvo nge, beshwa, kwana ushindo zisamihi, uka kapvatsi mwanadamu yadjo samihi mvu za maha 10, au mvu za maha mingapvi, yatuma mali djumwa baridi na mvua ne djundu, yenda yafanya nyumba hama nda zila, zaka udja zifanya ndrongo hama nda zila, kapvatsi mwanadamu yadjo shinda zisamini, sha, ngariombao Mnyezi Mungu ye amani hale dara, harumwa emidji ila, ye amani hale dara, harumwa mdji wa Mtsamudu, waelewe, waelewe, hukaya kayiri hukana moyo, emali yende, raha no hudunga emali, mndru yende, mimi mwanama Badrudini, ntsuona samaha, ntsuona samaha idjo hila hata wa Mtsamudu, wanyongoweze roho zahawo, takuka heni tasi wadjo djuha, ngwadjo wona le gandzi lila, lahe e amali yahawo, lahe ze nyumba zahawo, zaho wana hawo, ntsuamini uka ngwadjo kiri samaha sha, ngariombao Mnyezi Mungu pvaundrihe solution, yahe o mdji wa Mtsamudu, ne majirani yahawo, wahundrane amani, yahe midji ila, pvaparihane ndzia. Pvaparihane ndzia za nusu ya hasara, au pvaparihane ndzia zaheze amali zila, zirenge wa jukumu, ni ndo wandru warenge daula atrotas, ni ndo mdji wa Tsikuli, waono ukaya, afanya ze ndrongo zila, e nyumba ila, itsonga ni mwana, sawa ni mwana Mwitsikuli, ifanyiwa, au mbaba, sawa na mbaba Mwitsikuli, waone mowa imani, yahe zadjiri, waelewe ukaya, o wapvitsa ze ndrongo zila, kwadjazipvitsa ha undro, sha wazipvitsa ha unantsi bahi, wapvuwe sharafa shaho mdji wa Mdada Biswali, Mdada Biswali, Mdada Biswali, Mdada Biswali, anu eze amali kazidjamenywa Itsikuli bahi, sha riono mwana wa Mtsamudu, uyenshi harumwa o mdji wa Undroni, ya wahe mna nyumba yahe Undroni, riono ya ukana hadhubilwa Undroni, Undroni Maluka, kapitali yahatru, baanda ya le bali kawashili, sha hadhubilwa Undroni, e amali yahe imenyewa, ze nyumba zahe zimenyelwa. Eba pvanu, eka ngazirohao midjini zidjo kapitali, eba apvo ngasi harumwa daraja hindri. Hauka wangazidjani mwa mrambiya ukana, za mulamula tsi za munu munu, hama za mulamula zibalwa udja munu munu, tsoka apvo ritsanga si harumwa ibwata idziro. Apvo ngamdjo samihila itsidjo renge arankwini, au itsidjo renge wa namna nayi, hauka ndjashindo parisa ye nyumba iyo. Sha mimi ngamtso hamba uka, ze amali zimenyewao, zinu amali zahatru. Apvo nge, heni mndru yamenyewa amali, ikao kadjaka harumwa ye nkodo kande hatwaliliyo. O wamenywa ze mali zila zontsi piya, kapvatsi mndru yakahandza o mali unu. Kapvatsi mndru yaka harumwa o mali unu. Sha ze amali zawo, zidja ziwaswili daraja hama nda ila. Apvo nge yapvo, mimi nge lazimu, pvaparihane islahi, pvaparihane namna ikao owenyi ze mali zila, ngwadjo lipva o wandru wafanya zitrendwa za pewu, za pewu za utsihindru zila, wahundrane na hukuma ikao ngedjo uonesa sawa ne zitrendwa ikao ndo wazifanya, ba wala, ngwao hama mndru yarenga shonode, yapva mwananyashe hitswa, kapvatsi tafauti, ya mndru yapva mndru she hitswa, ne zitrendwa zila kapvatsi tafauti, mwana Badrudini, apvo nge mimi, hakika, hakika, ndrongo za udeza, ze ndrongo zidjiriyo, harumwa le siwa la Ngazidja hususwan, harumwa entsi ya Komori, mwana Badrudini. Marahaba mendji, Mdada Biswali, wadjukubali uparo wa mbaba Chenko, randzi dahunu Montreuil, baanda hudjiamu harumwa le suala linu, 06 15 94 41 37, ngaridjo renga ye antenne ripvehe iho Marseille, eke mwananyasi Sagaf Aisa hariwaswili, ngaridjo pvehe antenne iho Marseille, eke mwananyasi Sagaf Aisa haro harumwa ye mnangaya, ili pvahe yadjiamwe, ngeridje rinike wa Komori harumwa wakati mshashi ndo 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 wadjiamwe harumwa le suala linu. E mwananyasi Sagafu, mkinishiya ike e messagerie ndja direct 06 15 94 41 37, risalimikani omrongozi. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Mi Saidi Muhammad, ya mi shihunu 84. Mwananyasi Saidi Muhammad, ritsaha warumie le kalima la ukana e Komori tombe dans le chaos. Djumwa izoro nao, haina usiku, harumwa entsi yahatru, watsina action yahe sirikali, watsina mahakama yahe sirikali, hama o mavu mahakama, no mavu dhwamana ulo nao waendesao entsi, ndo wasababisha o msadjadja wadjiri harumwa entsi yahatru, haina usiku, ritsongo uona ndziro, mdjumwa izoro nao. Mwananyasi Saidi Ahmada, ngauna mrongo. Apvo, hama ndehele mwanama yakauzamba, ba izo wizo pvanu, malheureusement, ngari constater ukaya yentsi ketsina madhwamana, parce que hama ndehele yazamba, pvanu ye hadisi yetsi nkudi inu, inu tsi ya leo, inu kedja kwandisa harumwa mna baoyi. Inu hadisi yadisa harumwa match, harumwa mpira, wa shiha mpira, harumwa terrain yetsi nkudi mpira uhisa, wasiho mabareni, fanya msadjadja, wa ulana, wa Fanyila problème zaka shihwi na djana. Halafu baada pvo midji yo mili, heni wandru wende washitaki, wa porte plainte, mana ngapvo mali zindji zahenda, mimi uhwambiwe hadisi. Naam. Namna shemedji wangu yapve ha gari. Kadjawahi yalipashia hata kado ndzima inu. Le gari lo litsapwadiwa, tsapwadiwa, tsapwadiwa, limenyewa. Sha ntsina hambo mdjini hangu rasujua mambe ngo parti. Endelea, endelea. Harumwa mili iyo. Endelea. Halafu, le gari lo litsapwadiwa, leo inu, siono bus ya Itsinkudi, mana mu Itsinkudi ko ngena konkaseri Shomoni, e bus yo tilwa mro, zila mali, wo mwana yaka hunu, yatuma ze mali zahahe, yenda yafanya investissement harumwa yentsi, yamboshe wanantsi wa Komori, tsi wa Itsinkudi bahi, tsi wa Mtsamdu bahi, sha hamboshe midji mindji, donc, apvo Komori wa mro faida, afu malheureusement, ze mali izo zika hangamiziwa. Siono nyumba ila yapvisiwa ya Mtsamdu. Ila nyumba yawahwa ni mwanadamu tabiho hunu, yafanya hazi hunu, yenda yafanya e valeur ila, yatrie valeur ya mdji, yatrie valeur ya ntsi, yatrie valeur yahahe waye, malheureusement, ziparte en fumée heli inu. Après conséquence, le problème c'est que, harumwa ze, mais mwene nezi djiriyo, rilaaniyo, ko mimi ngamlaani, naam, ndo ukaya e problème wala wandru, wakala pimwatre amani, wahambwa, wala wambao kari wa magendarme, wadja harumwa midji yo mili, plutôt que watrie amani, sha wakomase hola maputu, wakomase paro urenga wandru à l'emporte-pièce, kwaleka utsahadjuwa, oya afanyadje, oya afanyadje, watsingo renga wedjaza, wakomase ondja malahoni, wetsapwada mayele, wallahi, wadja malahoni, harumwa midji, harumwa mdji mdzima wo yo mili, wadja malahoni waka utra mayele, waparisa mdzadze, yatsufanya tamba ndrongo harumwa mdji mdzima apvo, ahulu boisson, akwenda alise mayele ho dahoni hahe, wambohozo, watapwada, tapwada, kwatsina hata, ani, ngwapura wadjatse amani, mwananyasi Saidi, mwananyasi Saidi, mwananyasi Saidi, e gendarmerie ya twaifa yaka ulazimu itrie amani harumwa suala hama ndalinu. Ewa ngwaniko thamani hindrini, hali ya ukana, wakati waka ulazimu wafanye hazi kwadjaifanya, wadja wafanya le médecin après la mort. Zinu baada zidjiri djana, ika ulazimu ike gendarmerie ya twaifa, ika ikana uoni, wahandza waziye litsisihe, ika ulazimu ike randzi ndo usiku wa djana, warenge possession, harumwa ze frontières za midji inu mili. Sha wabuliya, hata midji inu indjilana, nge wandzo, ike wandzo watsambaze mayele. Waonda wandzo wanike thamani, tsi bahi tsena, ula mpira waka ajali. Ula mpira waka ajali, leo inu, ndzima mengoni mwa emidji iyo. O mpira uwo, wendelea. Baishe ngapvo baadhwi ya majoueurs warengwa, sho mpira ubulwa wende. O dhwamana ngo ndahupvi yapvo, harumwa ntsi. Mwananyasi Saidi. Apvo, amtsudjokora, amrudi mredjeze mbapvi, mimi, pvanu justement, mengoni mwa wandru kwani warihwe jukumu yaheze problèmes zidjiriyo, nde gendarmerie ya Komori, ne mahakama, apvo kasema nde gendarmerie yo nde mahakama uyo, yo ko ndzima. Endelea. Mana inu, e mana ike makati, e midji inu yo mili, wa porte plainte, ngasina maha na maha, kapvadjaka, e makati yawo, ne bali kadja ngumbapvi, apvo ike makati yawo waka wafanya udhwamana, wapara wandru wanu, wadja wafanya instruction le zadjiri, watowa ze hukuma za ladhimu e makati yawo, ze sanctions, ze mali zamenyewa e makati yawo, zilipvwa. Hawo mwe, wandru wasezise wamlo kapvana mda plan ke ndo mdjene mali, bahi leo, ola mwana mwitsi kudi ya kote nyumba ya Mtsamdu mndru hadjo kamhara zile zitsidjo mhundra, e sanction ile itsidjo mhundra. Leo ola mwana Mtsamdu ya kopvisa le gari lahe shababi mwitsi kudi, hadjo kamhara, izo zitsidjo, zila za ona dju zitsidjo mhundra, ridjoka harumwa amani na usalama. Sha plutôt que wafanye heli iyo, mtsudjo kapviri manipulation hili, parce que mamdjo manipulation. Wamba na mwende mwa ranger na l'amiable, wamba na mwende mwa ranger na l'amiable, sha o udziro ulo yapvo, tsi ndapvo ka zila zidjiri, sha rishe témoignage ya leo ya ukana pvanu raha nkodo kadjalala, nasi ngaridjo udipva. Ndazila wizo. Naam. Malheureusement, mimi hama ndeheli na paro zamba, parce que makati yao mi tsi exhorte, tsifanya appel ya mdji mdzima, tsizolwa mdji mdzima yapvo, naam, tsifanya appel, tsamboka, na rifanya attention, bahi hadisi inu kaka ridje djushila pvasa nge ndo shisa kaburi. Jusqu'à maintenant, malheureusement, ngamzi penso ka issue yahe hadisi inu kaburi. Kapvatsi, malheureusement, ngarendo, enfin, Izo katandisa tisa damu, yapvo, omwando, eka zandisa damu, omwiso kaburi, izo ndizo wandzo wambe. Sa zandiso tisa damu, zandiso tra mndro, zandiso menya amali, yapvo ziko udunga apvo, ani mndru ya idunge. Malheureusement, ngaridjo ka obligé ri constater, sontsi pia na mboka ngari pvia ho mhuu shanga, enge toka mradi na sayori pvia ho mhuu shanga. Ketsina mradi, nge ladhimu, ika ladhimu réagisse hali, almuradi, il n'est pas trop tard. Il n'est pas trop tard, ngaridjo djuwa, certes, ngapvo mali zangamia, izo Mnyezi Mungu nde yakahandza, certes, ngapvo wanadamu walo lapitali, Mnyezi Mungu nde yakahandza, yapvo ngaritsuko redjei, mwananyasi Said, mwananyasi Said, mwananyasi Said, mwananyasi Said, Ngapvo mali za ngamia zo Mwenyezi Mungu ndakahandza, hau nyinyi nde mwazituma, ani wo ndo wazifanya wakausheleza. Zinda zila, pvanu sontsi pia ngaritsumori ya Mwenyezi Mungu. Nayi, Mwenyezi Mungu, ne mahakama ya Komori, no mdji we Tsinkudi, no mdji wa Mtsamdu. Wo ndo wakahandza. Hauka pvanu ikaramba, eka wandru waka, e mahakama yakaurenga exemplaire pvanu, ani hukuma sévère, djumwa, tsi nde zadjiri Mtsamdu na Ntsikudi, sha nde zidjiriyo, hauka ruono zadjiri Bweni juzi na Ndzuwani, ruone zidjiriyo harumwa midji mindrwadji, ruone zadjiri Ikoni, ruone zadjiri Mkazi na Mavinguni, ezadjiri Mde na, ani, harumwa midji yahatru, zisama zirende handa. Kapvatsi mndru uri urenda nayi, harumwa entsi yahatru. Mwambo pvanu, izo Mwenyezi Mungu nde yandzao. Mwananyasi. Izo Mohamed Hussein nde wandzo ndaye na hiri mwahahe, ndaye ne ma procureur, ne ma gendarme, ne mahakama, nde kori yahe mahakama ya Komori, ne défense nationale. Parce que à partir du moment où ngamdjo henda Ngazidja, nde narende mndru nayi. Ngamdjo henda, nde nashitakilwa. Nde natowe hali shiwi nike Mohamed Hussein na we hiri mwahahe. Apvo, naturellement, apvo, ola, ne hatsi tolwa, ben, mwana mangu tuhela, il suffit juste mndru atowe hali shiwi. Marahaba mendji, mwananyasi Saidi, randzi dahunu Paris, wadjamuwa harumwa ye fikira yaho, ngaridjorenga mwananyasi mndru adjina tsoyi, ili pvahe yadjamuwe djumwa ye fikira yahe. Mwananyasi uri Paris, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudin. Mwananyasi Sagafu, randzi dahiho Marseille, djumwa yezadjiri hama ritsauwa rumie le kalima ngilo dziro, sha ritsauwa rilirumie mana ridjo wakati wa rilirumia. E Comores tombé dans le chaos, on sait pas qui fait quoi et comment, chacun se permet de faire ce qu'il veut. Hama yena mndru ngutsauo yafanye izo yandzao, basi na urida ndrongo. Ngamtsofanya, ba ula hafanya kadja undrwa djao. Emidji yahatru yangamia, tsi sirikali, tsi mila, karitsudjuwa pvo rendao. E Comores nde namna inu hantani. Mwananyasi Sagafu. Mimi, ngamfikiri ukaya mwanama Badrudin he fikira hangu. Endelea. Le suala linu ho udziro halo ladjiri ye masiwa harumwa e makati rilo nawo yanu. Yinu fitna ikao ngilo ha udziro, mana linu fitna landise sirikali ne diaspora. Naam. Hasibabu ukaya eka rendo andza rangaliye zipvimbi ikao ndo zidjiriyo, o windji no wandru wahundrao ze conséquences ha windji nde diaspora. Naam. Wao wala famiyi zahatru ikao ndo zilo masiwani. Surtout nde midji ikao ngedjuwao ukaya mdji ikao wo mhuyu, raha no mtiti. Ngokao dhwamana urenge djukuma wende watserese mtiti. Sha huli hoka wake djukuma, wende wangaliye zadjiri, watsahe mdjo mtiti. Wakentsi wahadisi ze ndrongo izo, wananyasi walo masiwani wandjia harumwa e piège yahe le fitina lahe sirikali, ngilo ajali yahe midji, ngilo ajali yahe ze amali zahe diaspora. Pvanu zinu zadjiri Mtsamdu leo, za ngaritsingo hambe zahe ze amali. Sha ekudja wona le laha la procureur lila la leo, lahe 1 mètre 50, la kama pvili djela, Mndzuwani ya ula wa militaire. Ele djodjo lila la hitswa la rohe damu ila. E mwana ula ze mali ne famiyi kakwatsini zo wamtowa. Eshe hitswa shilo mwiswa shwendi. Ze mali ngaridjo tuma zindrwadjina. Sha ndo ukaya heni zadjiri zontsi pia wo mdji we Tsinkudi nguwo responsable, mana ngarelewao ukaya ntsu tsi sawa na tunguwa. Yapvo rangu wakati pvahidjiri ndrongo mwandoni, zaka ulazimu zundrehe amani, zundrehe mahadisi, ya mahame, ye washili. Watsushindo urenga ze dhwamana, etsina wanu majirani, wadjusa ndrongo hama nda zinu za undra mahadisi rangu mwandoni. Mana karenda zerda ba ndrongo za sirikali. Sirikali wakati na ndrongo itsoke safara leo nguzungulo pvanu pvalo ma militaire, na ma anciens ma militaire, na ma retraités, ya wakwize ndrongo za tanta, na ndrongo za problème, ya waramase, yo nde ndrongo ya hafilisha colonel Azali Assoumani. Sha kadja hafili hane zidjiriyo harumwa emidji yahatru ukaya, mbuda Azali yarema we diaspora inu mbuda hindri. Mana hone mwananyasi wala Mhahaya, mwanamshe wahatru, wandru 20 na ya waho mdji wa Hahaya, wende wampuliya ye la kuru yahahe, ha ndrongo ikao haonesa uka nge prêt, yashinde yawanike heni shiwandza uno yake harumwa amani. Izo tsena izo tsi tabu kama ubu pvadi pvadja kolo Hahaya tsena. Adala zinu zadjiri Tsinkudi. Zinu zidjiri ha namna ikao mpira uresheha. Ngasina mwaha. Mahakama kadjarenga dhwamana. Sha huono neka pve sirikali wanika ye midji inu, waridi wende wa organiser ukaya ngamdjo uridi mremadji, woshao. Waridi wende waulane. Ngwadje nde match tsa inu kazidjawa izareha, sha ngwadjo idéplacer mahala ni hundra djina. Irewa leo. Ye match irewa leo, be ishe kedjarewa ne majoueurs, sha irewa leo, ngasiniyo pvanu ngaridjo huitia. Endelea mwananyasi Sagafu. Donc, apvo yo alama yonesao ukaya, ye sirikali, pvo itsorenga ze dhwamana, Yarudi tsena yadja yaritiniya fitina, mana nge sirikali inu ike bula ze mashuhuli. Owandru wanu ngwao harumwa emayele, mkini ambese wadjo ripvore hamba pveka ngari wanikao emayele wehila, waziye ze meri walo nizo, mana mengoni mwe midji inu ze meri walo nizo, badala he mipira udjiri mahalani na mahalani, sha upande wahe ntsu hole ngapvo mswiba uno mdziro, haze mashuhuli inu zimbo zabalwa. Apvo nge mi tsikaza na mokaya, ye piège yahe she trendo ikao ngashidjiri masiwa makati rilo nayo yanu, ye mndru ulo dhwamana, ngaritsingodjo doredjeyi, nde raisi wa daula, yakaya Colonel Azali Assoumani, hasibabu kaya madele mwananyasi yazonesa yapvo, haina pvahanu yadjo pveleha le jeshi lahahe. Lende larenge mndru yadhwaniwa uka ngandzo yamuwe kawe yende yatsomdhwaniya sha tsirongo zilo namba ushahidi. Au wandru ikao ngwao midjini hawo, kwatsina warenda, wadzadze, makoko, ngudjipvo hende hula mdjini, uli hende yafanye anketi, au yatsahe yadjuwe madhwamana waho mdji ula, yadjuwe zadjiri, ngundru harenge koko hangu, harenge mdzadze hangu, harenge mbaya hangu, hawa sankada sankada, wapvoze dhahabu zahawo, hadjo usoni hendzahe. Iyo tsi dhwamana ya kijeshi, iyo tsi dhwamana ya kiraisi, wendo sontsi. Ilazimu wandru wao, pvo pvatso sirikali yo hukumu rongoa hama ndizo, ye midji yahatru, hama ndo wakati ikao washili, ngapvo kapitali ya Mahame, ngapvo kapitali ye Mbwankuu, ngapvo kapitali, hata Bamba wedjo kado hudja, zila zadjiri juzi wesha zahabiliwa mahakume, ikao lazimu rangu djana hata djeri hondre leo, pvake mdji dhwamana jirani yapvo, mhura hane tsinkudi. Hode wele ze tsinkudi wake makini wombe mahadisi, she tsinkudi watsisodjono ka ngwao na mvuba ngwao djana wana ngwao mengo mfukare. Halafu wende wasankade wangamize zimali za wandru. Sha, mwananyasi Sagafu. Ye lazimu, wandru we tsinkudi ikao ndo waramasewa, watsipuliwa, raha ze mali zaho mdji wa Mtsamudu, zedja pei la sheri, engo wandru wao wapuliwa, ne mwana ula tsena yaralwa hitswa, yapvahiziwa, hasibabu kawo ngwatsingo gamba ukaya pvanu sisi ruliliwa, sha mbe se video kamdjaona, karidjaona mba itrendwa yadjira we tsinkudi. We tsinkudi ngwatsukwenda we sankada wa Mtsamudu. Iyo nde habari mwana mababa. Mwananyasi Sagafu, kabla ya ukana wandru waretewa, kabla ya ukana wadjuwe midji, wende wambe djau, watsahe amani, sha hama zinu djana rizishele. Haukana djana, mwana Mtsamudu haulawa. Ika ulazimu ike bese, ezadjiri djana, eka kweli, ye sirikali, hauka le jeshi ngwafikiriyao, wakandze zadjiri zinu leo zitsidjiri, ika ulazimu, ike randzi djana warenge possession, harumwa ze frontières za midji inu mili. Sha hama karidjaona le jeshi, eba pvanu, wakandza buliya usihe randzi, eba mndru uziya, mndru kauziya ra udjasiha, sha mndru buliya udéborde ngosihao, nge mwandzo uziye, pvala wangazidjamba ukana mndru uzima, ra udjarenga le tiyo, usa urenge le tiyo, ngiya pvasa inu, ele jeshi likada Mtsamudu ndo warende. Wakahenda wende warenge ze amali za Mtsamudu, wakahenda wende wabubuwe ze famiyi zahatru, warenge ze hasara rahana ze hasara ritrinwao wo mndro ra magari ra nyumba. Sha ikao eza kaulazimu, mimi ntsulaumu ndrongoo za sirikali, mana pvanu sa rikubaliana ho djimlifu wa wana wa Komori ukaya, kapvatsi sirikali, ngapvo sirikali ye gozi sha nvu, ipvirilao Colonel Azali Assoumani, ne ze amali zahahe, no wana hahe, ne ze famiyi zahahe, wasankade ze la douane, wasankade ze institution ikao ngazitiyao mali harumwa yentsi, riredjeyi harumwa tabu, ngone zadjiri Nikori, zadjiri hydrocarbures, imo hontsi piya. Apvo nge le jeshi la Komori ngilo mengoni mwa wandru ikao ngwatsangao mtsango muhuu, harumwa entsi yahatru ya hezi trendwa ikao ndo zidjiriyo, na ndapvo waonao zinu, watso urongoze sirikali inu, rangu maministiri, yani mndru yarenga ze dhwamana zahahe, sho wandru riwalaumu ho djimlifu, nda wala wazee wahatru no wanashe wahatru mashababi wakubaliwo kaya, ngarienshiyo, mana ngwazambao e baadhwi ya hawa tale otsisha video, yaka harumwa station yaka urongolwa yapvo ka ngwakubaliwo kaya, ngwaenshiyo he diaspora. Marahaba mendji. Djao djeleo, wandru wanu watso risikiniya, mana ka sirikali kana risikiniya, mana wo nguripilise ndrongoo zindji. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu randzi ndahiho Marseille pvwa djamwa. Ngaridjorenga omrongoo urinike mwananyasi mradjina ikao o wandru ngwao wendji watso randzi upara sha rika harumwa ye wadjibu ya urenga, ya ubuliya ye mwananyasi Sagafu ili yaendeleye. Ngaridjonika mwananyasi mradjina omrongoo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngodjo ziya internet udunge telefoni. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Non, non, sha ntsudunga internet ngiyo harimwa télé. Ah, sisa ngwa mile dji, udo djishila. Ngasi ndasi na ndo bikozi. Mbapandza. Mwananyasi Mbapandza ngauna mrongoo. Endelea. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Endelea. Pvala mimi tsikandza ni hadisi mbapvi uhusu inu hadisi inu. Yadjiri? Endelea. Utsudo ishiliya télé, zima télé, uishiliye telefoni ba. Tsikandza mimi ni tani mbapvi uhusu habari zadjiri zinu. Ndjibu mwananyasi wakarongoa. Kutsujibu mwananyasi Mbapandza, mwananyasi Mbapandza. Mwananyasi Mbapandza, dakika. Mwananyasi Mbapandza. Kutsujibu mndru pvanu, wewe ngwambo fikira yaho. Ngwambo fikira yaho, ezadjiri zinu, e conséquence ya zadjiri zinu hindrini, e responsable zinu hindrini, ani, ye shawiri ya ezidjiri yo harumwa midji hatru, wakati Mtsamdu na Dahomeni bahi, sha zinu riono, djana rika pvanu, ha Vuvuni na Ndruwani, rika pvanu, ha Ikoni na Mde, rika pvanu, ha Mkazi na Mavinguni, rika pvanu, ha Mitsamihuli na, ani, nde midji hatru, inu baya la siha. Eba pvanu, esha sababisha le bali inu hindrini, e Komori rende. Mwananyasi Mbapandza. Sha pvanu, owandru wakautsongeza le bali inu, lendjeze mana kandza ndjibu. Baada ya sirikali apvo lona mahakama mayi, na nasi diaspora, nasi wandru, ikaya ngarengo zirongo zinu, rezi juge. Endelea, mwananyasi Mbapandza. Ikaya katsudjuwa namna zandisa. Sha mndru ngutsodja, harenge pvo hari yadjibiwa, apvo mndru ngondeso ila nkodo. Naam, endelea. Yeka leo ngwandzo lekeze ndrongo yo, mndru katsodja warenga kaye mana ramba, e sirikali nge rumona hii, ndawe tso hukumu hata, awe kabidi sisi maraiya, ridjihukumu, ritsahe solution. Halafu mandruwo yakaurongowa, ngutsoshumpia hudzima, hatowa sanction ze tsinkudi, na katsudjuwa namna ze ndrongo zadjiri. Apvo ngutso mndru, she kabidi yauzise. Ena izo kuzinzibiri dje, ye solution abidi ikaya dje. Endelea, urinike, mwananyasi Mbapandza, mwananyasi Mbapandza, ezapvira zipviri, ewe wapvasa inu, eze ndrongo zinu, baada zidjiri, karitsondza ri, ani, zipviri ndro, zipviri nayi, e responsable ya suala linu, nde sirikali haukana, engera nzinga sina mwaha, zadjiri, ye sirikali, wakao zidjula shawiri, karidjadjo Sullivan leo. Enge djana, e mwana ola yaulwawa, e sirikali wakao wapveze haraka wahifadhwi, warenge possession, harumwa e frontière ya midji inu, karidjadjo Sullivan leo. Shesha shongoza ra Sullivan, ndapvo ka owanyizi dhwamana, wazirantsi. E shawiri hindrini, e lazimu, wandru wafanya hindrini, edja zinu zitsidjiri tsena harumwa e midji. Owandru wamenyelwa ze amali zahao, enge lazimu wafanywa hindrini, owaulwawa, nge lazimu wafanywa hindrini, owamenya, nge lazimu warumulwa hindrini. Mwananyasi Mbapandza. Pvanu yakabidi, ikabidi apvaha inu midji yo mili, hau ye région inu yo, hau ye région inu, wadjuhe watsahe ndazi, aheze mali zinu zamenyeha, no wandru wakoza. Haukana ine problème inu, yandisa rangu hale, itsi nkudi riono, wamenyelewa, Mtsamdu pvao, wamenyelewa, sha wakati uwo, wala wamenyelewa nusu wa Mtsamdu, kwadja kubali wakinaya ne zapvira. Wakadonda werema, akayo mengo ndila manteo ya sirikali, ze information raparisa, pvanu itsi nkudi wakenda wadipve, wala Mtsamdu yolwa djana, wala itsi nkudi wakenda wadipve, akwenega mndru mwitsi nkudi, yapvira Mtsamdu, kwe Porosolo, ende haulwaya, haulwawa, djana naam. Mtsana. Donc, halafu kabidi, ndapvala haho, apvo sirikali, wona zapvira ha mwandoni, haina mndru yapvira itsi nkudi. Ngutsolwaya. E sirikali yo ngerendo, rafanye mezi na mezi. Wakaulala pvala mutuelle. Harimwa ye entreprise ya Hashimu. Donc, apvo kabidi la wakati anu ye région inu. Hau ye midji inu yo mili, yaone sirikali itso intervenir, ikabidi wadjuhe. Yo nde mana ndo kana, ketsubidi apvaha inu, ohandari zime omndro unu, ndo mdadala osisi maraiya, ndo lamante anu maraiya hama ndasi, sha ndo tsaha solution rewarongoza, hama leo mwana maya, eka urongoa yapvo, nambe pvanu ikabidi bo Abdulazizi, unu washili, ikaushemeza, udjuha. Donc, ikabidi bo mze Kaza mu Mtsamdu, sha tsidjuhe, hamlamante, kapvo ngutogeri, ade mana ndo kana nge bidiyo, apvaha, te solution kapvanu egeri inu. Inu Mnyezi Mngu atsoka djaliya, idzube sha pvanu inu, ikatsahwa rangu hale, ikaudungu, e historique, no wa Mtsamdu. Akwenge sina, rangu enkodo inu yapvira. Haina wandru washitaki, e sirikali yatsufanya réaction, wandru wakantsi ngo lamanteo, e sirikali. Sha eni mndru mwitsi nkudi, yapvira Mtsamdu, izo kudjo uzisa. Hata Mtsamdu wangu hunu, ngwazambao. Hatsuka hwamerdewa. Pvanu déjà harimwa magari mararu, na wandru wa timu watanu heya, oloya Mtsamdu. Donc, ikabidi région idjuhe. E région kayidjadjuha. Ibidi sirikali idjuhe, e sirikali kayidjadjuha. Yo nde mana kana nge bidi leo, ritimize ndrongoo mana zinu, ndo lamenter wala maraya, ukana ikabidi siku ndi mfungwa, apvo ngatsengo baya. Ikabidi Abdelaziz wedja, ngatsengo baya. Sheke nde kana, nyi we siku ndi, nyi wa Mtsamdu, na msane mdjuhe, baba basa, ila sirikali, ketsina maana. Eba kutsona kainde mana, kutsona kainde mana zo ndrongoo zinu. Mwananyasi Mbapanza. Ketsina maana. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Marahaba mendji mwananyasi. Ketsina maana. Na mdjisikiniye. Msikiniye midji yahatru. Marahaba mendji mwananyasi Mbapanza, randzi nda hunu Paris. Ngaridjorenga mrongoo rinike mwananyasi mdru djina haka nunga wendji ngodjo samihi. Hauka wakati usa wende upviri mwindji. Mwananyasi uripara. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndopvi kwezi? Oui, Papa Djohar hunu Troyes. Papa Djohar randzi nda iho Troyes, eza djiri leo nge lazimu wori waswili nne, ili udjo waswili ntsanu, zeno ngozenu zikaze kifu. Papa Djohar. Zeno ngozinu ukalo swiba, mwanama Badrudine haukaya entsi yahatru yangamia. Naam. Haukaya edja zinu za kaudo djiri za mazapvira. Zika ureglewa ni sirikali ha unotabilité. Zendrongoo izo apvaha inu kazitsi, harimwa entsi yahatru kapvatsi notabilité, kapvatsi sirikali. Donc, haukaya Amadi Ali wandru wazambao inu ndrongoo ikao yalisa ngasina mwaha, ne ndrongoo iyo wakati yo ika nyangu, hauka wakati yo ika nyangu, hauka Mtsamdu wahe ya mpira ni Tsinkudi, watini wa magari na moto mndro, donc, zende harimwa mashtaka, wa Mtsamdu wamba ukaya lazimu ri wazimali zahatru. Yamba zaho nyumba za minyi wa Tsinkudi, yapvo pvahe Tsinkudi wamba nge lazimu, apvo ika lazimu ke sirikali washindi waranje pvala wazio mndro djasiha. Donc, zendrongoo kazidjahisa pvala. Sha pvo hena mndru ngena raji, ele wayi mndru ya wakane magari yahe yaswenda atulwa mndro, yapvo katsuvumbo wa ulwaya, sha ngari vumba wa magari wayo, magari mararu na moto, yapvo ze shahidi ngizo yapvo. Donc, zitulwa mndro, sirikali kwadjahundra namna, ya notabilité, ni ya Ngazidja, ni ya Washili, ya ushinda ni ya he midji yo mili, ya ushinda iranje zendrongoo izo. Donc, ego pvanu kwezi? Endelea, endelea, Papa Djohar, endelea. Donc, afwan. Zendrongoo zo zendelea hata idje hundre. Mwone zendrongoo zadjiri djana. Zahe mwa ya hazini Moroni, yadunga le gari la mahame yadjasa wa Tsinkudi yakandza seza he Mtsamdu mwone za mhundra. Kazidjahisa pvala, mwone zadjiri le Botasi. Donc, ezadjiri le Botasi, wasihula nyumba itulwa mndro na magari mararu ya ndia misiwa tsena. Apvo apvaha ngari ya magari mfukare na moto na nyumba. Ya nyumba ikao ngiyo valeur nkuu raha ne magari yayo yontsi pia. Donc, epvenge zendrongoo zinu, pvanu haina mndru ikao ngukozo ne ntsi ila, nge lazimu yashemeze, Sha hama mndru ngono, Papa Djohar, mndru ngono, hama djukumu inu, pia ngezo wasuliyo sirikali, yaani, hama entsi ngedjendao, ndapvala, pvwahe mndru, ba pvanu, oka, entsi itombe dans le chaos namna inu, ngaridjo udjua rambe nge favoriser ye sirikali, ndapvala pvwahe mndru, la loi de la jungle, yaani, heni mwendza mvua, hama bas, hama entsi ketsina wa, entsi ngedjendao, bese karumia le kalima ilo. C'est la loi de la jungle. Ngedjendao, mwana baba, naam. Parce que haina ulo na mvungo ngamizo ye mlemevu. Haina muungo ngamizo mtiti. Donc, kapvatsi wandru ikao ngwashindo wa maîtriser hali entsi iliyo, haukaya, ezadjiri Ndzuwani na Vuvuni, baada zila zontsi za djana, nuwono djana baada wasawazi ya roho, sha wadjuha notabilité wamba rila ba mahakume, apvo c'est trop tard. Donc, apvo zo nde za kansi, izo nde zadjiri leo. Tsinkudi ya Mtsamdu, ya hima, washili wadjiri wambe ngari na bawo Mtsamdu mahakume, haulila be, Itsinkudi mahakume. Yapvo tsi ndo pvanu wandru wakaya. Hapvo Kongo no wandru ende waka kweli kapvatsi notabilité. O wandru ikao waka utenyole la mndro, wo mndru yakaza mharuma. Wo mndru wa dela mida, wala ndo la djoka urema mbuda nde ukaya, bwatoto na mziye. Donc, sha wo mndru djulihaniho, yakabala, yaka ivuriwa na essence na mabido essence na pine nde yandje ndani ya vurize ya ukole essence la pasize. Alors, ngia barga magasida, ukordo amboka baba inu. Ewa, we mndru akaza mharuma. Pvanu we mndru akaza mharuma. We mndru akaza mharuma. Naam? We mndru akaza mharuma, haka mengoni mwa wandru waka ufanya zindrongo zila, we notable. Wo mndru yakaza pvanu haruma. Yapvo ngwandzo mbe ukana madélinquants ngwao pvanu pia, ngapvo madélinquants wa siasa, madélinquants wa bange, madélinquants wa anda, madélinquants wa ani, ngapvo e délinquance pia ngiyo harumwa mabavu pia. Pvanu watemela nasi ka madélinquants. Malheureusement, yetsi nde yaparisiwa, sha pvaparisiwa moto mradi, o watoto. Wo mdzima yaparisiwa. Marahaba mendji, Papa Djohari, landzina ihotrwa. Haruma, ikawa yeye yangu patronne yenkodo yinu. Marahaba mendji, Papa Djohari, landzina ihotrwa, pvwa re adjamu harumwa o mpango hatru. Ngodjo samihi, rengo mrongoo wa kanu ngwa wendji. Mwananyasi ripara. Salamu alaikum. Alaikum salam. Baraza masi wasina sina ndo hikwezi. Baada wena mwananyi upara Saidi ya damu mdjini Tsinkudu ya Shi. Endelea mwananyasi Saidi. Ndo tsoka ya harshi yao zi habari kao ndo zidjuwe yapvo. Naam. Mimi leo ntsudja ndrongowe haukaya mimi Mwitsinkudu. Naam. Sha mimi Mwashili, mimi Mtsamdu, mimi Mwitsinkudu. Mwana Mkomori. Mwana Mkomori. Wadjiribaya harumwa yentsi, ziho za wandru pia. Harumwa yentsi, naam, ngazi ritabishao. Endelea. Ngonelewa, sililo risoma siwani. Endelea, mwananyasi. Ukanga soma siwani, ukanga sina wababa hatru na wadzadze hatru walo iho. Endelea. Sha pvanu wananyasi wadjao pvanu warongoao. Ngonelewa. Ngwadjao, ngwatsungo hudja yoka ngwalaumu Mtsinkudu, walaumu Mtsamdu. Ngamliwanao, walaumu sirikali. Ngonelewa. Sha pvanu namkera, ba pvanu leo ikaya Mtsamdu leo wende wafanya ndrongo fulani, zuka zidja bure. Au ke Mtsinkudu wafanya ndrongo fulani, zuka zidja bure. Ngalwanao, ritsi zishiana. Ngonelewa. Sha ngamwandzo nambe ukaya wana wandru wa handani walo karibu nasi. Apvo ntsuvumbo wandru wao. Sha ngwadjidjuwao. Ngonelewa, wanu ndo wakantsi wapanga, ani, wo mndro unundji harumwa Washili. Ngonelewa? Na sha wanadamu kwatsu shindo rambua. Wandru wangu wadjidjuwao, apvo tsi mpaka wavumbulwa, au kawa wakantsi wapange mndro undji harumwa Washili. Contre he midji mili inu, au kaya, mimi tsiroha Komori hale shaya, ye midji mili inu, yo mili, ikana uwandzani, haina mndru hakofanya izo yaka, ngonelewa, ola ngudjo hula, ngudjo hunu. Apvo ngamwandzo nihambiye ukaya, Mtsinkudu, wo kwadja kana baya, rangu mpira unu udjiri, harumwa wakati wapvira mwaha. Dauna wa Mtsamdu. Sha wa Mtsamdu, bese ngwauna razi. Mwandzo wamekana, mwandzo, kabla ya Mtsinkudu na Mtsamdu, kabla ya le bali inu lidjiri, lende ho mahakamani. E mahakama, raka ritsudjua. Ebe mahakama yafanyishiha. Est-ce que ze sanctions zifanyishiha? Eba pvanu mahakama wamba ukana, na mwende mwarrangeane à l'amiable, dje namna zikokiri. Eba wafanyisha intervention ya he mila, hau pvanu dje? Naam. Mahakama kadja juge madongo, hau kabla kapvatsi mahakama, kabla kubaliana. Komori kapvatsina mahakama, ngalwanao, shaya, o wandru wanu, mimi ntsu pvaha wandru wauli, wa. Wala ntsu laumu wa, ani, ntsu nika mndru haki. Oka mi kafanya hazi mahakama na djo juge. Sha mwandzo nambe ukaya, mwanama yaka urongoa bali, oyi motrwa, yarongoa yapvo. Onele haonesa kalima ikao lindjiviza, ukaya, zandrongo zizika nyangu nyangu. Ngalwanao, wakati Mtsinkudu wamba obisu magari mararu, au Mtsinkudu wamenyelwa nyumba ndraru, ngalwanao, wahundra nne warudi waulwa mwanamshe. Kangarelewa, pvanu re débat inu ngapvo si wasa ridungao. Endelea. Ngalwanao, warudi tsena wasa harumwa ezunga za Mtsinkudu. Ngonelewa, ziwe karibu na Mtsamdu wenda wamenye zunga za kaiho haina mwamala wa Sha pvo, karina ushinda kani, karina uredjei harumwa historique, ukana, wala wamenye, wauliliwa, zandrongo zi, pvasa inu, bandari waswili, bandari waswili apvasa inu, bandari waswili, daraja raswili apvasa inu, shiwara hindrini, shaka ulazimu zifanywa hindrini, responsabilité ya ndopvi, ya lazimu yake responsable, ili, ezandrongo zinu zidjendo. Hakari wanu, ya ukana usiku wa djana, inge kweli rikana sirikali, ika ulazimu usiku wa djana, ikele jeshi, lilala, harumwa ze frontières za he midjini. Sha wabuli. Ngaritsungo urenga zimu, ngaritsungo urenga zimu. Utsirenge ya wa djana. Wangaliye mana wola ulwa djana, ula wa ulwa mjuzi, na waharo hale shishiyo katsina mradi. Sha pvanu si wasaya, karitsu publier. Ngalwanao, hauka pvanu si karitsaho maslaha ngamuha. Kutsona ke mana, emana ritso uzamba, emana izo ritso uzamba, ndapvo kakaridjaziona. Kutsona ke mana, emana ritso uzamba, ndapvo kakaridjaziona. Naam. Nahambiye, mana waziona, ndapvo za wa publier, Zahamba, ehe. Zahamba, ngalwanao. Sha pvanu, nahambiye, okay, Mtsinkudu kwatsuandza problème. Ye lycée Mtsinkudu, ye surveillant wa likoli, unu Mtsamdu. Uka yatsulwa Ntsikudi. Pourquoi wandru wendji wa Mtsamdu wahawe Ntsikudi watso. Sha pvo izo ndizo randzo rambe, ngiapvo pvanu tsona ushahidi zuka zambishiha, ngiapvo wandzo nambe ndrongo ritsozidjuwa. Yapvo wewe randzo katowa uliliwa. Eka kudjamba ka uliliwa, mdjo ka udjuwadje. Eka kudja shitaki, apvo mdjo ka udjuwadje. Pvanu zishemeziwa zambwa. Onelewa, djihelu ka izo zipveha, ngapvo wamenyula ze nyumba wazipveha mahakama. Marahaba mendji, mwananyasi, pvo wadjiamua, ngaridjo renga mwananyasi mndru adjina tseha kwa wakati wisa upviri, sisi karina udjuwa, rambe ndrongo ikao karidjaziona, karidjazishiya, ema na ramba ozinu, ndapvo ka ngarizishiyao, riziono. Yapvo eka ngapvo zapvira, ratsuzishiya, izo kazidja, ngaridjo tsaha samaha, tsudjamba ka ngaramba, mwananyasi uripara. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngasina sina ndo ikwezi. Oui, Hassan Abderemane. Hassan Abderemane, yentsi yahatru tubu dans le chaos. Ritamani rumiye le kalima ilo, ili ruonese wo udziro wa e daraja yentsi yahatru ya waswili. Hama, c'est la loi de la jungle. Hana mndru mtsofanya zo yandzao, ye midji ngwafanya zo yandzao, kapvatsi msintro. Djumwa pvanu, e pvanu, ye daula ngiyo ndahu, ye roli ya daula, harumwa ntsi hindri, ye roli ya madhwamana wa ntsi wa mila, harumwa midji hindri ni, e roli yahe waziri wa ze habari za ndani, yadhwaminishe amani yahe ntsi hindri ni, e mahakama ngayo ndahu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Handani ngamtrendezo ndipvehe wo mswiba wangu. Naam. Oharimwa entsi ya waswili, kwa ujumlifu wahayo. Bal, inyafu mbaya. Ngendjeni waswili, omdji wa Itsenkudi, nano mdji wahangu mtukufu wa Mtsamdu ya waswili. Endelea. Zo ndjo trenda nambe pvanu, amba eka mwanadamu atsuhe nguo, mndru kantsi. Basi, ngamtrendo nambe e waswili ho ujumlifu wahayo, itsuhe nguo. Ha tafsiri. Pvenge yapvo, eka ri waswili yapvo, ilazimu rikaye. Usikitifu nlo nuwo, ni mwananyanyi tsila Itsenkudi ya waswili, ngudjo nazali. Endelea. E usikitifu nlo nuwo hini. Ngasina unu mwezi wa nane, umwezi unu. Randzi ze ndrongoo izo zidjiri, oharimwa ye midji mitukufu yahatru, nando mdji wa Itsenkudi, no mdji wa Mtsamdu. Hama nde hali wandru wapvira pvanu piya wazambao. Karitsina, wo ndo usikitifu mhuu. Karitsina madhwamana wa daula, amrimo e makaulu ni ambao. Endelea. Usikitifu. Waswili, opvanu waswili yarema leo, lo tsi ndo duka. Oka waswili, karidja paro kana mawaziri waili, harimwa gouvernement ndzima. Ngasina Said Ali Sehani, wo mwaswili. Ngasina Djaya Hamada Shansi, wo mwaswili. Ngasina Maulana, ulo ambassadeur leo. Ngasina madhwamana mbali na mbali wa daula, walo harimwa entsi ya waswili. Ze ndrongoo izo zidjiri, ngasina mezi minane, ngamzambo ndo huka mimi mndru dhwamana wa waswili. Nikozao ne ze ndrongoo zaka zidjiri Itsenkudi na Mtsamdu. Wandru wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Lekeza ndro telefoni, lekeza ndro telefoni, ba ngarushia hule. Basi, apvo mtsengelezo. Naam. Basi eza zidi hindri. Amfike, ngamwishia kwezi. Ngarishia kwezi, endelea. E ilazimu hindri. Eka wandru waswili harimwa daraja hama ndayi. Sisi wandru rilo Paris pvanu. Ngamdjo hamba mimi, tsika mi na wanadamu, randzi nkodo yereme, le mois de décembre, rende hata mois d'avril. Tsengeza mbapvi telefoni kwezi. Tsengeza mbapvi telefoni. Basi pvo yarema, nkadwa pvi, ngamwishia kwezi. Endelea, lwende haraka mbapvi, ba wakati ngo mwindji, wandru ngwao wendji, na wakati ngo mshashi, ili ridjo pveza haraka. Ndo usikitifu. Naam. Ndo ukaya, si wandru rilo Farantsa, rihondra na pvadzima, rifanye taratibu, ili pvahundrihe maslaha harimwa emidji yoyo mili. Rifanye ze taratibu, ritsahe madhwamana walo harimwa entsi ya waswili. Ili le baya lilo lizilwa, izo ndrongoo pvo ko waswili wao ngwazidjuwao. Ramba uka ngazifanyihao, kazidjafanyishiha. Rinterpelle emadhwamana wa sirikali walo harimwa entsi iyo. Kapvatsi zakiri. Leo, eri waswili ndahu. Apvo ri waswili harimwa un point de non-retour. Na pvo wanadamu wontsi pia, ha mila, ha udhwamana wa daula, wili mndru ngurongowo hasibabu ngudjambiyo kaye dhwamana wa entsi ya waswili. Hau ye mkalimani wahe ntsi ya Washili. Entsi ya Washili la wendji ya mro. Owandru wontsi, hata opvanu rongola pvanu, mdjashenga mdzima, yamba ewo nkwana wenyi. Donc, he micro yinu, omkano wa dhahabu nani kwa wonu. Ngamparo owazee wahatru, oka karitsina madhwamana, eza tungara waswili yapvo, ndo ka kapvatsi mahakama harimwa entsi yahatru. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi Hassani, marahaba mendji mwananyasi Hassani Abdurahimu, o wakati usaubiri, ngaridjo renga mrongo rinike mwananyasi mndru adjina kwa wakati muda mwindji. Mwananyasi ulipara. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mama wangu mama Azali, razila ya Bubini. Otawana mdu mfumnu. Ah, ze ndrongoo zipvirao Komori vraiment ngazisikitisha, parce que ngwamenyao mali za wanadamu wazituma, wataabihao, walatsaye ze nvu zahao, walatsaye ze unono wahao, walatsaye ze ndrongoo zahao zontsi pia, ili watume, wende wazeni batsa ho Komori, wende wenda vacances, wondra mama starehi mbapvi, tsa izo ngazitsungo menyewa heliyo gratuit, ha watoto mabandi, wadjihantsi kayo leo kwatsu wana hawawo, wawana, waremana nkode, waka kwatsina maana, sa ho ndo wamenye mali za wandru, wanadamu wataabihao mahana mahata, wende wafanya ze nyumba zahao helila zitulwa mndro, magari yatulwa mndro, ini tsi haki za ndrongoo zipvirao Komori. Naam, sha hama tsena ngapvo mavudhwamana wahe sirikali, mama Azali, tsuna kema na zinu zidjiriwe haina usiku, haina usiku, ndala umavudhwamana, no umavu hukuma, no umavu mahakama, haswatan ndele Kalbadjari, ngapvo wandru ambao kana mkinishiha, iko wandru wa ile Kalbadjari, wandru wa mahakama, hama wo udjibiwa, eka lisi mdjini, hauka pvo ndapvo, wako hundre lavani hao, mama Azali. Bahati kwamba sirikali, pvanu kapvatsi sirikali, sirikali iliyo, yo ngiyo yapvo pour l'opposition. Ewa. Ngono, yo tsi sirikali, sirikali iliyo yapvo kange wanilo wanadamu walo wataabihao, wao wehifa, waviolewao, zindru zipvirao Komori pia rumansili ya usilamu helila. Eke sirikali ketsi yapvo hizo sha ngiyo yapvo, jetsi ya urenga mali ya daula, watsiba kufuru, kapvatsi sirikali djenu amani haladara. Naye yafungwa. Kapvatsi sirikali djenu ngwambayo kana amani haladara. Yo, o wandru wa djihada yao, sha ngarionao pia zirende hao Komori, zipvirao Komori. Wao tsena rumalo ngwa harumwa ndjizi, tsena rumalo unodjoka harumwa ndjizi, yambe tout va bien, parce que katsukoza ne zirende hao. Ngundre mbayi rahe, ngundre ration yahe, ngundre legashi, ngundre ye faida yahe sirikali, sha kwatsuona ka umadhuluma. Waishiliwa wananyao, walo munu, watumao, maha na maha, maha na maha. Ha? Watsutuka helo mabandzi ya heliyo. Lengo mtsona roho, na mdjiwani hawanyi hawanyi. Apvo pvatsi ladhima midji iyo yende yasezise. Omalaho yaho wana wabaka me wao wana wazalwa, walo na baba, walo na wadzadze, walo na makoko, walo na famille. Na wende wasezisiwa, walipve mbapvi ze mali zaho wandru walo. Mama Azali, wambo kana, yenge midji iyo ikana namna waka wasezisiwa na warenda nayi, wadjuwa bulia muda wa mezi shenda, ni namna ambao mezi minane, le bali lililio, haina usiku, emidji ni tsongo udjilana, wadjuwa bulia ndo hama nazi kedjaka ulazimike waivuru reni na madji. Ba, ndapvasa inu la salatiha, ndo wadjuka amba ka ngwarondo wao, mama Azali. Ngwadjofanya, apvasa inu, na washanje, na washanje, na washanje huluka, itsidjo continuer heli ne heni midji kwadjoka mpira, itsoka ajali mwanadamu wontsi pia. Apvasa inu midji pia na irenge décision ka heni djotsa nyumba mro, ngudjo sezise wo hao. Ngudjo sezise wo hao, ohao ngwadjo uzingara nkomiyo hata walipve nyumba wangu, ngwadjo zingara nyumba napvo. Ngwadjo zingara nyumba napvo, la lazimu watsahe shawiri midjini, wo ndrongo midji. Yo djuko kubala zingara ni mndru ikao, yende yalituma, hau yende ya ndrongo ze ndrongo zinu mba. Mama Azali. Eba, ma chef de village wa warende, oho ngwa midjini wa dorende, ma chef de village. Aba he midji pia na idjuhe, ha? Yo midji ilo na kapitali, kapitali na idjuhe, yende yasezise, watukomelo na djuhe ndo wate amani, sha en même temps, wasezise ifamille, watauze mro izo, rema gari rese nyumba, urione motro lele apasula shehitwa, bahi ya mpaswa shehitwa, na wasezise we famille, wangalie motro lata ya vone, ba inde ndo motaze ajali, no wakoza utsinda wa hawa, wanao, sho wakoza unda wanu maenoso walo hunu, watabiha maana maha, wawahaze nyumba zao ne magari ya hao. Ya twambo hila gratuit. Mais ça fait mal. Marahaba mendji. Yulo binadamu hindri. Marahaba mendji, mama Azali, ngaridjoka na ulatsu binadamu, ulatsu binadamu mwema, uliho mama Azali, ulatsu binadamu. Sha, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya midji yatru ya itowe harumwa ye mabaya yanu, Mwenyezi Mungu alekeze ntsi yatru. Mwananyasi uripara. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Na, baraza masiwa, sina ndo bikozi. Nganyina mama Kiflu. Mama Kiflu na 94. Na Mama Kifla nze de 94. Ngano mrongo. Ewa. Ewa. Tsikandza nilamwe wandru ba wandru wasiwa hakuyu, emana haina mndru yadja urongoa yapvo, tsi constaté uka haina mndru ngutsoamba ho mdjini osi. Sha kapvatsi mndru wambo ezidjiriyo, hamwa ezi ukani azipvirao nayi, hau région, hau wenye midji, kapvatsi mndru wambo kazi ngazipvirao nayi, amba solution, sha mndru ngutsoamba ho mdjini osi. Mdjini osi. Endelea Mama Kifli. Naam. Tsikandza nambe uka affaire inu yandisa rangu hale. Zambwa pvanu. Mwenye zizifanyi harumwa ze réseaux sociaux, riziwono, zambwa pvanu, yandisa rangu de ntsu yaho mpira, hata idje hondre na leo. Umpira wandisa, da yalidjiri, andrabu zisihi. Izo pia zambwa, Mama Kifli, izo pia zambwa, izo pia zambwa. Ehe, ngeza lazima pvanu. Baada ya kosa ndrongoo izo zidjiri zontsi pia, karidjaona tsi nde midji yo mili, tsi ushababi, emana, ye midji hapvaha, ngerumwao ne mazababi. Apvaha mazababi, wao ndo wenyi utriya amani harumwa ye midji yahao. Hao wenyi usisa. Tsi nde mazababi wao, kwadjaona uka pvanga rirendao nayi. Tsi nde uwababa, e notabilité, bien sûr. Tsi nde sirikali, pvo kapvatsi ya intervenir hata, mba mndru mdzima sha wakantsi, ze ndrongoo zinu zidungiye. Apparemment, ze ndrongoo zinu zidja zidjuha juzi. Juzi ngapvo wandru wa itsi nkudi, mkini hari famille. Zambwa pvanu, zambwa pvanu. Mwanamme na mdrumshe wahahe, na mdzadze wahe mdrumshe wahahe, waka garini, wapviriho, wamenywa le gari, waharemwa bwe le shishiyo, hatolwa le shishiyo, pvawo itsi nkudi djana, wapasa mdru Mtsamdu, wampaswa she hitswa. Halafu, ze ndrongoo izo zitambazwa harumwa ze réseaux sociaux zontsi pia riziwono. Hata leo pvo shasi wandru wadjuha tsena, Mtsamdu wende wabaya. Zila zidjiri, zila zidjiri. Ndzia, pvo jeteye, wandru watsende Moroni. Baada ya pvo le baya lisihi, kapvatsi tsi wandru, tsi nde midji yo mili, tsi nde mazababi, tsi nde sha, hende ushababi wadjuha, wende wawane. Baada ya yapvo, bien sûr, wakana nvuu itsi nkudi, sha wadahaza rangu hale, kwadja intervenir, kwadjafanya uguguru, sha wende washitaki, walindiro kwanza hata kwadjanikiwa, halafu leo, wadjuha wamba ngwendo wawane. Baada ya pvo sirikali, au lieu ne watre amani, sha wadjuha wende wapvee, e mazababi, no wababa wo midjini iwo, no wadzadze ne makoko, watsambaze mahomba maele ya pvwa iwo ya lisoma. Subhanallah, subhanallah. Ne mndru ya pvamba indru eleshe mndru mahe. Yani mahomba maele ya kapvwa baza barini wambwe mashuhuli ya zilwa. Eba pvanu kutsona ukana, ndapvala pvwa Wangazidja, lo hidja lo tsi la mdzima, ani baale kalisihi, lo tsi la mdzima, apvo lo urwara garatidja. Izo ndizo e gendarmerie wakandza wafanye. Izo kweli baale hidja lo tsi la mdzima, sha nalilo trendele wamie sirikali rangu. Emana, e sirikali watsidoka waheri ndruvu. Mana wao ndo wenyi uziya le baya. Apvo eka lidja nalilo wamia randzi sha watsido rambiyo wetrawa. Emana wende iho, wende itsi nkudi, wende wa encercler wa, wazingizwa magaya watru wa buhari, sha wandiso vuriza putu, wandiso wasekula putu wa uwa na uwa, Ayi, légitime défense. Mdu de hali iyo. Yo légitime défense. Sha re mashababi ro, sha wotsi wenyi utra amani. Apvo, entsi yo amba légitime défense, nando wakati le jeshi la trwa buhari lazingizwa magaya, yapvo il faut dégager no warohe. Au, sha eka le jeshi lende pvahanu, bapvo waka udjidéfendre, apvo ndo ushababi. Emana le jeshi lo henda latre amani sha lo kalende la uwe. Marahaba mendji, Mama Kifli, randzi daho 94, ngaridjo rongoa mrongo, rinike mwananyasi mndru wa djina, uliho Mama Kifli, de zendrongo zinu ndo ushababi. Endelea mwananyasi ngano msafara, ngano mrongo, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mtukufu Badruddin. Mwanya Abobo. Neka unruhusu, nirumie le kalima amba le Comores le tombé dans le chaos. Yo nde le kalima ikamba, ntsoshinda litowe, vu le situation ilo harumwa entsi makati yanu. Mwanya Abobo. Ngwanyise fikira na wami, au na fikira yangina. Ulawana ne zidjiri harumwa entsi yatru. Yalo, nisanyesa, yanda nisanyesa, si partage fikira yaho. Yo kamba ne entsi yatru i tombé dans le chaos. C'est vrai, ina maha mendji be harumwa ezi 5 dernières années zinu ndo wanu Komori yazidi mayi. Be harumwa suala la leo lini, wami nsiri ha dhwamana ya wantru waili. Dhwamana ya handa nde négligence ya sirikali, wa msiri ngwamba sirikali, mana nkusika matakafsi sirikali, wanu wantru walo, wanu mane wadjihu uvyelezi nafsi zao, parce que djeli ka sirikali yako lazima ikemba Pangoro ndezo wakuzishi, wakwenda mvi wazijua nyangu mwando. Fa imma harumwa ilo dhwamana wavili wa ihadisi ini, nsirihe dhwamana nde likungumanyo la mpira wa mndru wa Komori. Mana ntsi nini ili yawo lidhwamana ini nde lidhwamana nde likungumanyo la mpira wa mndru wa Komori. C'est que zindrongoo ndezini zandisa nyangu 2005, 2006. Neka sidji tromper parce que tsi assisté harumwa match yo. Match ya Vuvuni na Mdee. Kaitsongesa wa Vuvuni wakaradiewa harumwa sport, mana ye wadikandisa zitrendwa mauri ndezini. Ndezini, si, si. Zitrendwa za ukatili mauri ndezini. Parce que harumwa match yo, noambiwa yo Badrudini, wami tsi assisté match yo yaka Vuvuni. Tsi assisté en tant que assistant, nako assisté, naka relation na ye ligi ya Ngazidja wakati wo. Donc, izo pia zidjiri, rone zadjiri, wale washuku, waredjeze, décision zirengwa, waradielwa, wale walapvwa, be, ye zifungo, zilapvo kazenda hata za wapara, za para pvahanu, wapara na arrangement. Zidja zidjiri, baina ya hule na hule, ani, midji isendelea, kakula suku mabavu ya sidja. Zidjiri, ha Ntsindzi, na Shezani, kapvaka solution, wale wadja wadipvi. Ani, zisenda na hwendelea. Leo inu, zidjiri, ça fait 8 mois. 8 mois, bon, d'une négligence. Mais le négligence le plus récent, pvo djana, pvo ulawa wa mndru, sirikali kwa wa intervenir. Warenga possession, harumwa frontière, hapvo wadjua amba à tout moment, ça peut déborder. Be walishi, zidjiri, pvo wa intervenir. Mwanya Abobo. Fikira yaho ntrini, solution ntrini, Komori rendreni, pvani ye rôle, qui fait quoi et comment ? Wanyangu le mwarongoa sirikali, donc mori wapvo wasi tursila wa hors sujet. Parce que mori lana na Hamisa Badrudini mtukufu. Sirikali, wangolo sirikali, zitrendwa mauri ndezini, wo essayer wazi maîtriser dès le début, si les a débordé. Be yo hamara ngina, ini ndrongo i justifier omba karisina sirikali. Donc, karitsodjuwa daima, wami reshemiliza amba sirikali, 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 alors que ça n'existe même pas le mot sirikali. Mais le mot sirikali, c'est quoi ? Madhwamana wa ntsi, kawasi wahanu, il y a pas de responsable. Nakubaliana amba kawasi madhwamana wa ntsi. Parce que le mot, amba madhwamana ya sirikali, mais ils sont où ? Ils font quoi ? Kavasi au wawayi. Mwanya Abobo. Mwanya sirikali, madhwamana wa sirikali kavu, au kwasi djua dhwamana zao. Kwasi à la hauteur za dhwamana zao. Kawapvo, ils sont absents. Parce que wale kama mndru hala bobo de le bakasi madhwamana yahe. Yo sasa wana ile classe kure hima wali rongo mbari mahakama, mahakama. Mais mahakama ya dihari. Ne kama ndrongo mba labda remo rongo mahakama, mahakama. So rongo mba labda mba. Ilo lo vale na iziba na iziri. Marahaba mendji mwanya Abobu, randzi nda iho Paris. Utsosamihi mwanya Abobu, mana wakati usendra na untini, rengo mrongo rimbe mnya wangina, tsurenga telefoni mbili ntraru, pvo ridjerivelehe e antenne, iho Poitiers, mana wakati ravolwa uisa waswili. Mwanya Suri Paris. Salam alaikum. Alaikum salam. Baraza masu wasina sana ndo ripezi. Abdukani. Abdukani Djuma, e mashaka yaliyo harumwa entsi yahatru, haina usiku ngaritsona zitrendwa zidziro, zatsuka maesha, zatsuka mazoea, harumwa entsi yahatru. Ebe zadjiri, ezidjiro harumwa entsi yahatru hindrini, ebe pvanu apvasa inu, esha lazimu hindrini, esha lazimu, haina mdzima ndasi ya apporter, no ili rohwe, harumwa le bali linu, watsina utasi ya sabu hari. Mwanya Sabuni. Ewa, marahaba mendji. Za mwando ndo tsoka ya kaitsi nyangwe, mana u msiba wa djili ya pia, mana ngaridjuwa ukaya o muluku wahatru ndo menyeshiha o sisi rilo pvondze wanu. Izo nde za mwando. Za pvili ndo ukaya, ekeli zilio mndru ngono ka manga pvo, baila shikomoro kaya mndru ngono manga pvo ni ami. Mana ekeli ze nkodo zinu zilio, kedja stahiki wabenda harumwa muluku wa nyumba na magari wezirema. Ilazimu wadjidzube ntsingo nde harumwa nkode za mpira. Eka wende wala wo stade wadzubu mo pvareningwa wanao sha wabeshela mbapvi ze mali uka pvanu ngapvo usimbufu mwindji. Ono mimi kapvatsi siasa sha ngamdjo kaya pvanu emana Ukaya ye dunia ya kantsi ladhimu pvakaye, ngapvo mahakama. Apvo ya trende harumwa ola Mnyezi Mngu hadjariumba, hayanika i Kur'ani, ukaya ye mahakama yahayo le ruma Usilamu. Apvo sisi apvaha, eka le dunia liliyo ngariona hundru liliyo ke mahakama le yadjoshinda yaziye ndrongoo hama ndizo. Halafu, mbwese yetsi sha wadzadze wangu wendji warongowa yapvo, ukaya ngapvo magendarmerie wa Dzuba, wakandza warete wandru, wavuriza bombe, izo ngamziono ukaya pvale ni jeshi yarumwa, ika ono kangapvo ba ende yarete wandru. Ika ngapvo hila zindji, yapvo ladhimu yadjihafadhwi. Ya dégager situation. Voilà, yadjihafadhwi ili yatsikoze na yatsuwe wola ya ladhimu ende yamwarete. Apvo mi tsione foti yahe majeshi uka leo wende wavuriza ye lacrymogène iyo, imana ngamno kweya imana ya Dzuba nda ilehe ekeli hawa ya iliyo. Sha i problème, e baba yalo pvanu yadjiriyo, ndapvo kaya, katsushinda yahundra wandru waladhimu wahukumu ekeli yaladhimu wastahiki, mana ka wahukumu ekeli yaladhimu wastahiki, she ze keli zapvira, lona utimwa. Ika wahukumlwa, wala wapvise magari handani. Apvo zinu kazidjorende hale otsina unde yapvise yasa ya uzidjiri haro, au ze nyumba zaho wadzadze hatru ekeli. Marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji. Kaso ya hangu na tsukandani wa. Marahaba mendji, mwananyasi wa djamu. Mwananyasi ulipara, salam alaikum. Wa alaikum salam, mwananyama Badrudin. Ah, mwananya Ramon, razida yo Marseille. Unomro. Badrudin, le médecin après la mort. Badrudin, leo djeli wa Komoro wavulishiyao mpango waho, au mpango watru wako kana archive za urenga ya makalima yako pvapvo. Bahi zo nde ziyo zatsoka hali harina ye dunia. Ngapvo wakati ukana mpango wakolagua ya makalima ya mufti akaya amba ukamba le bange la kongi ya Komoro na livinyu lutula na Sambi. Wa mze arongowa pvapvo urongola Papa Chenko, mze wo, mze wa kwelu, aka ngufo suku ngudjofa shahidi. Arongowa maulama wa Komori. Mtsidaze, mwaona mba zini leo unu Mndzuwani, au président Mndzuwani, au mndru fulani, na muhime be l'université ya bula Komoro, be wakati tsoka uzidjanga zidja, zizo kashindi tili hangwe, wakati tsoka umusomesa wantru wani, kapvatsoka muharuma urongowa utsena. Mtsidaze, mwaona mba ye mafitsi, be wakati zini tsoka ungazidja. Zini kashindi ziwa. Pvapvo wami wasiya wangu nutowa. Yo guerre civile Badru ya démarré. Haina mndru alo Ngazidja eka ngena nafasi ya utowa mwana wahe, au adjivinge alawe, ena alawe. Mana zaina kasipara alo, tsuonea, tsidharawi, sirikali yo shindo tiyo amani. Parce que ta mndru ikao, amba kasi harina inkondro, bayi wona mali yahe yangamidziwa, ayi wona gari lahe langamidziwa, ayi wona mwanadamu harimwa masembe ya hale, pvapvo ya automatique, nasome akena cinq doctorats, be ya automatique, adjafanya ulorongola mba ujinga kwa ujinga. Be fikira munirongoa. Be ntongo haina zinu. Mndru alona nafasi ya hutawa, na tawe, abaliye na udjoko shinda umbinga, aende mahala. Be yo guerre civile nde ya démarré harumwa. Usa urongowe mwananya Ramon, usa urongowe amba pvani, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Pvani inu sabotage, inu négligence ya sirikali pour semer le chaos, pour semer la terreur, ili wantru watawe, wamba pvani inu s'arranger. Uyelewa swafi. Endelea. Papa Ramoni, ule savant. Parce que ndrongo zina ka signalé, wakati eka msivulisha mpango, arongoa henyi, maulama wa Ngazidja. Mraka humrongoleyani Said Hassani, uwo ngapvo suku ngudjo enda zahe, usibaki be ngapvo wakati miharuma ya nyoyo kana hurespectewa, wo ndo wakati unu uja. Eka ija wakati, ngamdjoka kao, harine Ngazidja, zo zija leo. Zija leo wanadamu wasitsindzana hama pwere. Marahaba mendji. Wanadamu wasitia mali moro, wanadamu wasitia magari moro, twabia zikao amba zo ntsu zona de en Afrique. Marahaba mendji, mwananya Ramon, randzi nda iho Marseille, ngarenga o téléphone ndzima inu, ngedjerebe ya antenne iho Poitiers, tonton ngudjo baya o mpango. Mwananya Suri para. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM ya buliho, risa wakati ranikiwa usango ndao na ukaza na utsindza shero, ngaridjo behe antenne, randzi nda iho Poitiers, ngaridjo nika tonton ye antenne. Ngaridjo nika tonton ye antenne. Naam, Badrudin. Naam, tonton, salam alaikum. Wa alaikum salam, Mwenyezi Mungu ngudjo ripveza khairi, naam. Eza leo ngamurontsi, tonton, ngamurontsi, urenge omrongo. Naam. Endelea, tonton. Ngaromba Mwenyezi Mungu ka ze ndrongo zidjiri o masiwani Mwenyezi Mungu adjele zikaze kifu surtout ndo wana hatru, au ndo wanashe watru, au ndo wadjuhu wahatru. Mwenyezi Mungu awapve subira watawe tambu hama nda izo, wasidje wakubali o peu wahe sirikali noka, inu yezi ye fudjari ya peu, ikao keno paro kantsi pvanu, ifanye mbano ngedjo faidishe e Komori, apva wakantsi wagodjeye, o Wakomori hao wana hatru, wafanye hila wona e sirikali inu. Kwa stahamili, ngopvo Mngu dju, tsawa na wadja wandje midji waimenye, watsandru harumwa tabu na mashaka, kapvatsi hata ikao, mwana ngudjo shinda apvuliye. Inge wezo ro mbeyao, ndo wana hatru wanu, wastahamili wadauhe, tamba madizo, watsidje wandru wadjibana, wadjimenya za amali, hauka ngwaono ko wandru wala piya walo hula, wala ndo wadjomba hao, walo hunu au wanashe hao, au wadzadze hao, ndo washinda wadja warumwa na ihunu neze tabu zina ta, washinda wawasule mna riyali wala hula, uka watsile, watsirende djize, tsi bure warilapiziwao, ne ezi yego shangu shinu. Uka ngasi unu ngarifanyo djau na djau na djau, na nda izo kweli. Mndru kutsona kangu udji, sero yalekeze za ndrongo, yende afanye vitsa ilo wana, no wadjuhu watru no wanashe watru, wadje wasaribilo hapvo yaka ngasina wandru mafudjari, warenge ntsi mateka, kwatsina amali, kwatsina ndrongo, wazizunga utsotse nda, haina idara ilo na riyali, hau haina msaada wa djile Komori, warenge warumeze na, wona ze famiyi zahao. Sha kwatsina shuhuli ne maraya Komori. Inge apvo kariri rongoze mabavu ya hatru. No wana hatru, watafadhwali warentsi waelewe uka, pvanu wana ngwaishiyo, ho wanashe hao no wadzadze hao, no wababa hao waishiyo pvondze, watsidje wakubali, ye ntsi mbi inu hao, e mafudjari ya peu yanu, wadja waruma la merde, relewana bo fundi. Tonton, karidjaelewana tonton, karidjaelewana uka, ngotsovumbwe ezi, karidjaelewana, ngovumbwe ezi. Epvanu zidjiriyo, emndru yatsindzwa ndrwani, ilanda ezi, o wandru, ezo nyumba za tombo, Bane mana kwa hamso de ule na djau, na djau, na djau, ndo kama ke marisiza, kwa he maraya, wake waminifu, ukaya apva kapvatsi, e mwanangu kana tsodji permettre, yatsode djine djirani yamvundze nyumba, yafanye djau, yafanye djau, eke mwana hadji permettre hawe mwana he jirani, hawe habiti zitolo za shufudjari, zinu tsi ndrongo za kaima kati ya pvira. Hauka pvanu wana wasomo, wameziwa katulu adabu. Relewana, kapvatsi mwana harumwa za ezi za pvira, za kweli, wakaundjiri upewe namna ilo katsa iyo, karitsomba Ndzuwani, karitsomba Mwali, tonton, singari antenne rantsi banga mwananyasi tsoyi, uriparo remnike antenne dakika. Mwananyasi uripara, pvala ika tonton arongoa mrongo, eka mwala anda si karinika mndru mrongo. Sha uli wa insiste, ngasi ndasi na ndo kwezi. Allô? E mwananyasi, pvapvasa inu eka upara karina udjuwa runiko mrongo, sha ngaridjo nika tonton, o mrongo yaendelea, ukana, holiho, urenge wakati mwindji, rikandza runike. Tonton, endelea. Naam. Hayi, izo ndrongo kama rengeka, pvanu wandru warenge ntsi mateka mafudjari wanu. Wanu waka wandru ikao wa Komori wawo, ndo nini, wadjoka na subira. Hau wadjoka utulivu mbapvi, wadjo ino ka pvanu hasibabu nde maraya wapvirile maraya. Surtout nde ze amali. Na watsu, tsuangalie namna ndo amala tele, wana hatru namna wadhuriha, wala wakutulwa hule, wala wafanya djau, wafanya djau, hata ze amali tazila nde namna iyo, mndru uko hunu, harumisha hau na yukaka tsuhula, mezi mine, mezi mitsanu, no yashinda renge mbapvo mwa garame hula, uko wala hula wadjitulize mbapvi, hata ndo wadjo ulipvwa, ngwadjo usindiha, sindiha, hau mndru hapve hepve mza, na riyali wandru watsa ezi kanda za simani, tsa zile za amali zila pia ngazirenda mdjizo, wanangu umwe wawo, izila amali tsa ngazakamizo, apvo kapvatsi hata pvali wapulia. Yo nde mana rongoka kayiri, surtout siri lo hunu, renda mwando rulo na mbapvi imani. Karitafadhwali rado undjiliana, karundjiliana, rarenga ze kurso na miswahafu, bezo le zidjoka na mana, ombe entsi yatru dua, Mwenyezi Mungu yadjalie mafudjari warenge ntsi mateka, Mwenyezi Mungu yaritole ho haraka. Ba wala tsi wandru ikao wakantsi pvala, haupvirile maraya. Sha wala wakantsi pvala ha faida nafusia zahao ne ze famiyi zahao. Na ritsombe Mwenyezi Mungu ngwadjele, yaritole wandru wanu ho haraka, zila tabu ikao zidjiriye, ye masiwa ya kiyala. Rangu, perdu hata apvasa inu. Ngwambo rombe mdjumwezo wombao. Ngwambo rombe mdjumwezo wombao. Ngamtsorongoka. Endelea, tonton. Endelea, endelea. Nari pengeze kurwa tsena, ne miswa hafuru wambe. Ba iyo nde lazimu rizifanye pvanu apvaha. Pvanu, hauka pvanu mwando na ndo kodo amba, à peu près, pvanu ngarulo kapvatsi davu itso, pvatsudjiri hasara. Kapvatsi hata davu, karina hamba Ndzuwani, karina hamba Mwali, kazo mbata Maore, rambe Ngazidja, sha pvo intsi uyo iriki. Hasibabu nde mafudjari wanu, wayatawala wanu warenga, mafudjari wala wandze na wanu wala opirizo, wadja warenge ntsi mateka, kwatsina ndrongo tsotsi ukaya, warapva wa Komori, haina mba hindru djo hudja warume wana ze famiyi zawo. Awo kayiri rihime, rishangire babo wana tsi halafu ngwadjo hangamia, wana wasa ngwadjo be wo pirizo, rele wana wende warengo twabiya mbi, owasatsa ngwaulwa wawo, zila amali tsena zatsongeza mbo wakati hunu, ngazangamiziwawo, awo kayiri msutwa wa, ye mafundi no wandru wasa, hausi mara yenga kwa sulu na mendri. Eza baki amba bado kari wombe Mungu. Rike na wandru wadjo udjiliana, rike we makapuka ne magabusi. Rirenge miswafu ne zikurasa, heni wandru wadjo shinda udjiliana, pvahanu, riombe Mwenyezi Mungu surtout yentsi, na wala wanatru ikao rewe hantsi hula, sa walo hula, ngwari hafadhwi wana, ngwari hafadhwi ne ze amali, ngwadjele ndo shinda rende riwapara, reka pvadzima tsi no wana, hauka pvo wana wadunguze twabiya mbi zahe, mafudjari wanu, sha izo ngono, kapvatsi hata mndru asubutu enda pvondze, kapvatsi mndru asubutu hamba ngondo yangale mbuzi au henda dukani, wadjo vumba uruma mwana, aho izi tabu tsa iyo apvaha, hata ze nyumba tsa izo, kapvatsi tsa waonehana nyumba, na zila mali zo ineni, awe kaulazimu, ritafadhwali, surtout si rilo hunu rabise, ze dua izo haraka, rihafadhwi, Mwenyezi Mungu arihafadhwi ntsi yatru ila, Mwenyezi Mungu atsoritole mafudjari wanu, watsoru ikao mwasi kwatsi mwafaka, bili watsorenge ntsi mateka, kwa hata na pvanu kwezi watsawi uhuli, relewana, Mwenyezi Mungu aritolewo ha haraka, wena ze famiyi zawo, ngwadjele zila tabu ikao zidjiriye ntsi, Mwenyezi Mungu awere mabaya yo ha haraka, wena ze famiyi zawo. Tonton, karikaradhi, tonton, karikaradhi, tonton. Tonton, karikaradhi, rado mbaze ndjema, bango no endale mabaya tsongo udjiri, idjo kiri ka idjida ila. Neza, pvanu wanatru mana wapvende watabi hawo, wala ndo wana wapara ze baki, wala ndo wana watolwa heze arudhi, walo wandze wende wasome, wende wasome wadje tsarongo wakao malahoni, watsudjo wafanya odje. Lelo na mafundi wangu, wano tundu wafanye ze taraki izo, wala ndo wana alona ze baki na ze tijirili, wakao miveridju. Awe inge, ikaripara ntsi, inge ikaripara wanadamu, ikao ngwasikinao ya ntsi, kwadjodjo nde warenge nde famiyi yahawo, wabili no erenga ze idini zawo, angala tsa yo apva heni mri apve harumwa idara, ukande yafanya amali djo ka ndjema, mwisho nde yafanya pvwa warenge, hata ezo mazilo pvale zindru yadjazipara pvala, ngwazikuzao. Apvo tsi ona nde muna hazi, nde muna rongo ka kayiri, hena pvahanu ridjo hundjiliana, rombe Mwenyezi Mungu bali rubaikao, litsodjiliana si waya. Sha ridomba ze ndjema Mwenyezi. Naam. Sha ridomba ze dua Mwenyezi Mungu arihifadhwi, aripvone mabaya, ba tsasi, ngaritsomba djao ne mabaya ndaye ramia. Yaba ngaruka wamba nuko niko, pvanu ngarombeya weza djiri. Pvanu baraba ketse à peu près bo fundi Badrudini. Endelea tu. Hauka wo wamezo onao. Pvanu madoni ula, wanu kaudwa mangwazi yao na fenja na fenja. Pvanu waze nongozo zisa zidjiri. Kapvatsi davu udjo pvwa hwenda, udjo kasuruka ngo shudo unyongo wendi. Sino muhondze, sino manukani, sino hivini hata mozioni, tsa iyo ngono. Awe kayiri, tsa iyo hata wapulia, zila mbapvi za nyumba za maha na maha, owadzadze hawo no wanashe hawo, wafanye ze taratibu izo. Awe, ne la mbapvi za mabubu za magari, wandru wadja wabeha. Awe, no kapvatsi, hindri, awe nde ino kari tsanganyihe, rifanye haina zofanya, riombe Mwenyezi Mungu, e mabaya yanu Mwenyezi Mungu awariteze zo, owarenge ntsi mateka, haina kufuru ndziro ya dziro wa Komori. Sha pvo karidja pvona, yapvo karidja, kena udja tsena, yapvo karidja pvona. Zo wanu warenge ntsi mateka, hau haraka, ngoma ridjeze zo uyaritole hau haraka. Sha pvo karidja pvona, pvo karidja pvona, karudi tsena. Mabaya yanu. Sha pvo karidja pvona, ika tsena wahundrwa ni ba tsena. Karidja pvona, djuna nde maduri lo nawo. Pvanenge mafudjari wanu watsolawa, wa ulo wa Komori. Wabeha mana ikao, ngudjo ona haya. Au ngudjo ishilo wa Komori. Nge tabu zilo zidjo ziya. Mkaribaraka. Sha pvane problème ili wanu wanu. Wadja warenge ntsi mateka, wadja wolo na wa Komori, sha pvo ngwafanyao haina ndrongo ikao ndo wazandzao, wona ze famiyi zahawo. Awe ka, no kwatsu kirishile wa Komori hata. Awe kayiri rombe Mwenyezi Mungu, ngwa weresha sha Kurani, yaritolewo, hau haraka watsidje warangamizo wana, ba waba hapva nuka watsi davu, owana Sha ngono tsu, haina suku ngotsomba. Tonton, haina suku ngotsomba wa roba ya no. pvanu lo hidja lo tsomi wandru pia, tsizo ngatsu, ena suka utsuko djiri. Wana rombe Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu awakausize leba, warangamizo wana. Wantshanu waruma problème, hauka ngono, tsiyo, nda izo wonao, habari kabla ba yeneya. Kapvatsi hata bavu walo hindrini, uwone ze problème ena mna zidjiriyo. Twabe katsa yo ngono atemba za amani, ne zaidi tsizo ngazangamiyao. Wana wala wakutulo mhono, waruma zifali ziruvu. Na wendo, wanu wahuzu zimwa, wahuzu dhahabu, wafanye ze watu wende wasome, wadja, wabaki hapo kapvatsi hata na ndrongo, wendo tunga hina biro tundjia, de famiyi ya Azali Assoumani, wo Mngu wadjo ritola wo ha haraka. Kuna wana mdru ya rinadjize, ya lomba pvanu tsi de famiyi ya Azali Assoumani, hau de mdru Azali Assoumani, hau président. Azali Assoumani, hau président. Azali Assoumani, hamtsundjia, hamdja nguoni, walo harumwa he. Tonton. Kuna paro shindo wane mdru ikao, Azali Assoumani kadja mtsundjia, nge harumwa shiri, hau nge biro. Tonton, tonton, haina mdru ya nardo, ya famiyi ya Azali Assoumani. Tonton, nardo rekeza zinu ko zinu, mende mana o zinu ko. Azali Assoumani hau président wahe daula. Huko ngombe kana, hadja hatsundjia, kutsundjia hini. Hau kufanya tabasamu. Wala mdru ikao Azali Assoumani, handjie mdru mshe hahe nguoni, Hai, she yo ndziro, tonton. Nungu tsi. Haina mdru mwana kufanya pvapva, no dhulumu wa Komori, hau wangamizo wa Komori. Zero wa, ikao ndizo, hau kamba ndizo kufuru, ndizi ridjileo pvanu, wanu kwatsi kuduka le bingu la Azali Assoumani, bo, la président. Yapvo djukumu koni nge nde président, hau kaka tufanya. Azali Assoumani. Kwadjuri, wana ka kawaida ya tondo ya bwandwa ne zitswa, rele wana. Sha ze twabiya mbizi mkadja ka udjiri harumwa, e maraisi wari ya piya. Sha ipara anu kali ukufari la peu, lidjulihanao. We raisi wa daula. Mutsujo kali ukufari. We raisi. Lidja bahiri, tuna na kama yi. Ani, abu wa piya, wana raisi wa daula beka kufari, wafanya, raisi wa daula utsomba ye kufari, she bwana zirundao. Ye kufari ndziro, ye kufari ndziro, wona wotsi hata zile mbavu za mali zaho, wanashe hatru no wana hatru walo pvondze, maha na maha wenda wakaza, za izo ngo wendo tunda da wala wana, hau ne ze famili watsi ngordi wasolitiwa, wende wamenyi watamno. Ye kusoka pvo pe umdziro wa djira entsi, umngwadjure hafadhwi. Hau kairuka alala kikarifanye, izo fanya. Rifanye wana hatru riwarongoze. Wabe wo shonga uwo. Sha pvanu ngwambo ukana, ngwambo ukana, tonton. Hele kufari linu. Hau kali linu wana de mpia hawe dunia. Ngwambo kali linu kufari la peu. Tonton, izo, kadja bwa rame, si maisilamu, tonton, si maisilamu, kedja bwa mdru amanu kwa amanizo, kedja lazimu mdru, mwanadamu isilamu, amandaye, ani mdru atsomba ilinu kufari, ani zo ndrongo za nda, sha, ngapvo suala lamba yapvo tonton, ndo kamba ukana pvasa inu, wandru wadjikaza, wamba ze ndrongo za nda ondro, wa wandru sha wandru wa mwazini, ani, yo, wa mafonctionnaire, yapvo mpaka, ike yapvo ka mdru adjikaza, ike yapvo mdru mshe hahe, ya, ngapvo ngena nduke ka mdru mshe hahe wa mdru arengwa hazini. Tonton. Tsuelezo keka wandru tonton wandru ikao ngwalizo nde taraki no subuti werenga, ze mali zaho wa Komori no subuti, werumia, indi ni okawa, ele dzina laho wa Komori, weri kufuru, wendo tunda wa wandru ikao, wandru washe hawo, hawo wana hawo, watsundjilwa na Azali Assoumani, namnadje? Azali Assoumani. Hawatsundjia namnadje? Hawa tunda watsu wandru wasoma, tsi wandru hata wandru na mama, hivi. Hawatsundjia namnadje? Tonton. Wana hatru wasoma ni wana, majirani no, haina mwanadamu ikao, hafanya ze mbuza hasomo, kutu, ngoso ona kwa miverju, wendo tunda de makwau yao, ukawa wandru ikao kono paro, ona ndzia, za usaidia wa Komori, ndo watsilo harumwa mabiro watabisho wa Komori. Inga wode lokali, shida litsanganyihe. Ngwambo président wahe daula. Tonton. Tonton, ngwambo président wahe daula, tsoshinda tsundji wandru wao pia. Ngwambo eni hali, ngwambo mdru ajo to mdru mshe hahe, ne mwana, yende yambe to, na. Shinu rusha tsojo hana tobi yambi, ye mdru rangu mahakada sonusa, ya kuma suzika rastilo, ya tsuparu fanya mbano ngo ya ifa yo Komori, sha haina twabia mbi mbo ndziro, ya ohanu ikao, rangu mayo ka kufuru wa Komori, izo ndizo ya tsozirenga ya. Hashanje mahakama, hafanya ze ndzia, habuwa université, hashanje, habuwa ze ndzia, habuwa lapitali, ani ngutru émergence, haparo wandru wadje wahadisi tsena, kutsona kanyo fikira ukana, wa Komori kari mwa mahadisi. Hafanya no kwa amanizo, udjo mono kadjo ambe mwana he uka, yatsipashiye, she mwana he nende bala. Shara uhono, izo afanya bwa jozo, o imbu lilo kufara mkana baraka kairi ritsikubwe, na banu ngwe kao haja hazi parabala. Kairi rifanye, ho, ritsambe ndjema afanya. Haina banu ujo ujilana, riombe Mwenyezi Mungu. Ritsifungwe ndjema afanya. Kufari libali dele kufari labaki, harumwa Afrika. Kairi mtoto baki shoka harumwa Afrika kamili, le kufari labaki dele atulimo. Ngwari tolelo hau haraka. Yapvo ritsambe ndjema afanya. Kana nafasi, wana wadjo shinda waziye mbapvi, roneka ngwadjo shinda riziye. Tonton, dakika. Tonton, dakika ndzima. Dakika, dakika. Naam. Ritsambe ze ndjema yafanya, na rishile ze ndjema, eze ndjema yafanya, haukana eka ngapvo watsokubali, sha ngapvo wakubaliyo ze ndjema yafanya. Na rishile randzi, Tonton ngedjo rendelee, na rishile. Nini ndjibu le swala ilo. Ngodjibu la Tonton. Ngamdjo nambiwa ye raisi wa daula. Ah, naam. Ishiya. Yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komori, ze ndjema ikao Al-Imamu Ghazali hazifanya. Ishiliya ro Tonton, ishiliya ro. Ngazidja. Ah, ngamwishiyo, bana ngami bana mwishiyo sha haka djadja. Ishiliya ro. Ngamdjo nambiwa ye raisi wa daula, Mkomori. Naam, naam, naam. Yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komori, ze ndjema ikao Al-Imamu Ghazali hazifanya. Ngwishiyo Tonton. Nyi Wangazidja. Naam, naam, naam. Tafadhali. Mohamed Hussein, ngwandzo yambilwa raisi wahe daula ya Komori, randzi renge huru, yashinda yafanya ze ndjema Al-Imamu Raisi Colonel Azali Assoumani yazifanya. Na hunu ngwambo kadjafanya ndrongo. Endelea Tonton. Naam, mimi izo ndrongo wao, fundi Badrudini. Mimi tsidjo omba wa Komori, surtout sisi rilo hunu. Naam. Rike namba pvili tafadhwali, rirenge mfumbili mbili au ndraru, riombe ntsi yatru dua. Mwenyezi Mungu ahafadhwi ne ntsi yatru ba, ye ntsi yatru inamna iliyo, inu mbona maketi ya Mungu wanu katsano amba, ngolinda wihe ya wisi. Voilà. Wakati zo atawala wana, ila namna wana wakaya, sayo ngwendo we ulala, midji ha midji, bavu ha bavu. Kizinjia. Hata sisi wakati zila amali, zaho wanashe waho, no wanashe waho, hau no wadzadze waho, sa izo, hau tayiri, sa eka tsanganyiha, riombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aritowe harumwa ze nyisonge fundziro zadjiri harumwa ya maziwa yatru yontsi, hau haina pvanu walo Mkomori, Mungu aritowe harumwa ze nyisongefu, Mwenyezi Mungu aripve ndrongo zidjo ka ndjema, zidjo faye Komori, Mungu aritole mafudjari wanu, hau haraka. Ngwalele wanekao, ngwadjusiki na entsi, eka Mwenyezi Mungu apvendze fundi Badrudini, izo nde zinu kwa lazimu rizombe. Oh, wala ko fundi Badrudini. Naam, marahaba mendji, Tonton, wadjikubali, wa wanadamu wananyasi kango mori pitano mkana baraka. Amin. Itsudo wa dua za Mwenyezi Mungu awapve shikali hau haraka, amin, waradjeze fami, waneka ngwatsilwa mo prison bure, Mwenyezi Mungu awitse kun fakun, amin, ya watowe wengareze fami zao, hau haraka. Amin. Hao wontsi pia haina mwana Mkomori kao, watwenda watrilwa prison bure, hau hata buza irini, Mwenyezi Mungu na awitse kun fakun, watolwa hau haraka wengareze fami. Amin. Mwenyezi Mungu awitse kun fakun, yaritole mafudjari yanu hau haraka, zila tabu, haina tabu ndziro. Ika mafudjari yanu wadjirisizo wa Komori, Mwenyezi Mungu awaredjezezo hau haraka, wona ze fami zahao. Eka Mwenyezi Mungu apvendze, Mungu adjele heli pvanu walo Mkomori, yalona usongefu, yalona tabu, awe, amin, yalona, amin, pvanu ntamishao, Mwenyezi Mungu aripve shikali hau haraka, amin, yaritowe harumwa ze nyisongefu, ruroshinda renda na uredjei eka Mungu apvendze. Amina, marahaba mendji, Tonton, pvwatimizi ompango, wa watukufu wa Facebook FM, eka rwaswili pvanu, si uombelea mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, yadjikubali ya parwa agwa, owalo Ntsudjini na Swanya ya sihwamba Mbaba Daria, si umombelea kheri na unono, na swiha ndjema na swibra, Mwenyezi Mungu adjaaliye ko pvahanu yaliyo, nge harumwa unono na swiha, Mwenyezi Mungu ampvwene shari, shahe hanywa yahe pvwayi, ikao ndo yaliyo, Mwenyezi Mungu yamvukishe djinamna yavukisha Nabi Ibrahima, yamvukishe djinamna yavukisha Nabi Suleimana, yamvukishe djinamna yavukisha ye manabii wontsi, Nabi Nuhu no wandru wahe, yamvukishe djinamna yavukisha ye mitrume pia ne manabii, insha Allahu Taala. Yarwaswili ha salama salimina, yapvo si uredjeza ye dua yahatru iyo bila shaka, hosoni mwe raisi mzamani wahe ntsi yahatru, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, opvahanu ikao ndo yadjihundrao, ye gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, Docteur Abdou Salam Abdou, Mohamed Ali Swalihi, yadjikubali ya parwa Mamadu. Uhatru samba Mbaba Nurdini, pvo rimwandzao, nana wadjau, haina mndru ikao nge harumwa tabu, hafungwa pvatsina haki, walio harumwa tabu, walio mo lapitali, Mwenyezi Mungu awapve unono, walio harumwa usongefu, Mungu awasahilishe, walio harumwa udziro, walio harumwa dene, Mwenyezi Mungu awapveze dene, yawatoleze dene, Mwenyezi Mungu yarudi tsena yalekeze ze miyo zahe madhwamana wahe ntsi yahatru, yawapve taufiki, yawapve uoni, yawapve swibra, yawaeshelee nge dingohi, watsahe tauba, raha odjafa, wapare shahada, raha odjafa, waredjeze ye amani yahe ntsi yahatru, baanda ya waswili Mwenyezi Mungu, wake miongoni mwa wandru ikao ngwadjo kubaliwa, yapvo sontsi pia, eka tsiwaswili harumwa ele kalima la ubaya, mi utsaha samaha, haina mndru ikao ndo namrenda nayi, usiku wa leo inu, haina mndru ikao ndo nafanya ndrongo yatsumdjilia, haina mndru ikao ndo nakana ahadi mi naye, natsushindo djitekeleza, haina mndru ikao nguntsaho mba hindru. Almuradi, eka kadjashinda yansamihi, ngelazimuo, eka tsifarudhiwa yaredjei, owandza, e famille yahangu, wadjau, upande wahangu, tsisamihi, haina mndru ikao handrende nayi, haina mndru ikao tsikao mtsaha mba hindru, hau ngamumtsaho mba hindru. Tsisamihi, haina mndru handrende nayi, hau yanivumbua nayi, hau yamba zatsu lazimu. Tsikali ya radhi tsimsamihi, ili pvahe, Mwenyezi Mungu yadje yansamihi, ha radhamu, insha Allahu Taala. Ntsahe tauba, rane djenda, nilawane le shahada, rane djafa, eno wakati ndjo mwaswili, nikubaliwa nke miongoni mwa wandru ikao ngwadjo ukubaliwa, watsahe ze tauba, insha Allahu Taala. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Upande wa Muhammad Hussein wa Jamalul Lail, yeye hazingara ye Kur'ani ya Mwali, ngwandzo yadjuwe yambilwa. Haina udjuo, ngudjo mwambia. Muhammad Hussein wa Jamalul Lail. Mimi ntsidjibu le swala lilo. Ngamdjo nambiwa ye raisi wa daula Mkomoro yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komoro, ze ndjema ikao Al-Imamu Ghazali hazifanya. Mimi ntsidjibu le swala lilo. Ngamdjo nambiwa ye raisi wa daula Mkomoro yashinda yafanya ohamwe ardhi ya Komoro, ze ndjema ikao Al-Imamu Ghazali hazifanya. Nyi Wangazidja, namtafadhali. Mi umdjuwa ni ndro ka wendji, mndru ngutsotulia djo ke mvula na ingura bonda, bo sha ika ngadja mtsotulia tsi djoma. Rasulullah hanyu. Sha mwambiyo nukaya. Si maisilamu, eka mtrendeza ndrabo. Mtrendeza na ndrongo za ujinga, uka mtswandza nambe fulani, uka ngwambo ndrabo, nori tsi djomana, na mweshele Mwenyezi Mungu. Nyi Wangazidja, namtafadhali. Mi umdjuwa ni ndro ka wendji, mndru ngutsotulia djo ke mvula na ingura bonda, bo sha ika ngadja mtsotulia tsi djoma. Rasulullah hanyu. Sha mwambiyo nukaya. Si maisilamu, eka mtrendeza ndrabo. Mtrendeza na ndrongo za ujinga, uka mtswandza nambe fulani, uka ngwambo ndrabo, nori tsi djo. Mtrendeza na ndrongo za ujinga, uka mtswandza nambe fulani, uka ngwambo ndrabo, nori tsi djomana, na mweshele Mwenyezi Mungu. Amweshele uka Mngu nge. Jamaa pia salam, eka Mwenyezi Mungu harikubalia, harinika ye taufiki, haka harikubalia rike miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo bainthilwa usiku wa maudu, ngaridjoka ndasi nanyi, inshallah, randzi leo saa 3 na dakika 30 lera za hunu Ulaya, ili ridje rindjie harumwa masuala ya saya, ya kianao, nizilo harumwa wakati, ezi jamaa pia salam. Asante.